apambana pa chisankho chimene chinachitika. Chisankho chimenechi chinali cha aphungu a ku nyumba ya malamulo, makhansala komanso kusankha mtsogoleri wa dziko. Ndekuno kumene tili kunyambadwe mu mzinda wa Blantyre kwafika akuluakulu osiyanasiyana a chipani chimenechi cha Democratic Progressive DPP. Kuli amene akuyang'anira nkhani za manifesto, amene amayang'anira nkhani za ndale, Secretary General, kuli akuluakulu osiyanasiyana amene afika kuno kudzachitira umboni komanso kuzamvera zimene mtsogoleri wa dziko lino amene wasankhidwayo akufuna kuti ayankhule ku mtundu wa Malawi. Ndetu kuno sindili ndekha, ndili ndi atolankhani komanso ndili ndi anthu ena amene amakonza maprogramu osiyanasiyana. Nde pakadali pano ndimuyitane mzanga Simeon Shumba kuti amene yuyu atifotokozereko zina zimene zachitika pa chisankho chimene changothachi, kuti kodi iyeyu ngati mtolankhani waona kuti zakhala bwanji kuti President Professor Arthur Peter Mutharika asankhidwe ndi kupambana ndi mavoti ochuluka choncho. Nde pano ndimuyitane mzanga Simeon. Ndakulandira Simeon. Tathokoza kwambiri. Iweyo mukuona kwako Professor Arthur Peter Mutharika wasankhidwa pafupifupi dziko lonse la Malawi. Sitinganene kuti amene anamusankha ndi aku Mangochi okha kapena aku Zomba okha, koma tinene kuti ndi landslide kuchokera ku Nsanje mpaka kukafika ku Kalonga. Iweyo ukuona kuti ndi chifukwa chani anthu anapereka mavoti awo mokhulupirika chonchi kwa Professor Peter Mutharika? Panali zifukwa zambiri biti. Ukaona manifesto ya chipani cha DPP pali mfundo zambiri zomwe zikupereka chiyembekezo kwa Amalawi, mwina ungo kambapo nkhani zochepa chabe nkhani ya maphunziro. Tumva kuti mu manifesto yawo sukulu za ku primary komanso ku secondary school makolo asiya kulipira fees. Moti skulu imene ndithu ikhala yaulere. Tikapitanso kumbali zina zachuma ayika mfundo zambiri kuti chuma chathu chikumana ndi mavuto ambiri, nkhani ya kusowa kwa ndalama zakunja. Panopa mabizinesi ambiri anatsekatseka, ena akuyenda ndithu mwapendapenda kuti nkhani ya kusowa kwa mafuta mdziko muno. Ndiye akamayenda Professor Arthur Mutharika amauza anthu kuti boma langa likabwera choyamba kukonza ndi nkhani kapena kuti ntchito zachuma mwachitsanzo forex, kuti dziko liyambenso kuyenda bwinobwino ma business a Malawi komanso achatimati ma foreign direct investment, kuti anthu akunja ayambe kubwera pakona kuti pakhale chinyontho chabwino kuti anthu akabwera kuzachita ntchito za malonda pasamakhale zokhoma zambiri. Ndi mwina izizi zomwe zinapatsa kwambiri Malawi chiti kuti imene zilimo bwanji timuyesenso APM kuti awabwereso ate kusintha zinthu komanso kubweresa zinthu mchimake imene zinalili nzaka za 2019 2020 pa nthawi imeneyo. Chabwino Simeon, ninakuona tu mathamanga kuyankhula ndi anthu, mwina ndikusiye kaye pakadali pano kuti utapitiriza kuthamanga kuti timveso kuchokera kwa akuluakulu ena achipani chimene cha DPP kuti atifotokozere makamaka nkhani zimene ayika m'manifesto zimene zapangitsa kuti Amalawi ambiri asankheso chipani cha DPP. Tathokoza kwambiri. Ameneyo ndi mtolankhani wathu Simeon Shumba. Ndiye pano ndili ndi chair kapena amene amatsogolera pa nkhani yokonza manifesto ya chipani cha DPP. Iwowa ndi Dr. Collins Magalasi. Ndetu atifotokozera tsatane wa zimene zili mu manifesto imeneyi. Choyamba ndikulandireni. Ndathokoza kwambiri. Kwambiri. Ineyo choyamba ndimafuna ndidziwe kuti pamene mumakonza manifesto ngati chipani cha DPP ndi mfundo ziti zimene munazika koyambirira komanso munazitsogoza chifukwa chani? Kulemba manifesto kuja patachitika kafukufuku dziko lonse kuyambira kuchitipa mpaka Nsanje. Tinapita boma lililonse ndikumvetsa kuti mavuto ndi yani. Ndiye titabwera kumeneko tinapanga kuundula kuona kuti kodi mavuto akulu kwenikweni ndi ati. Anapezeka makamaka 4 ngati oyambirira: chakudya, chachiwiri ndi forex, ndalama zakunja zichi, chachitatu ndi mafuta, chachinayi ndi general mtengo wa zinthu ndimene momwe support mijani and all those things. Nde mukatenga buku la manifesto la DPP lija liso ndi magawo awiri. Gawo loyamba kuunika mavuto amene alipo, ndipo kuti mavuto kuti ati choyambirira ndi chuma.
mayendetsedwe a chuma. Ndipeza kuti chapter choyambirira cha substance ndichokuza chuma cha dziko lino. Mmene momo mupeza kuti kodi mavuto ndi chani, vuto ngati la ndalama zakunja, vuto ngati losowa chakudya, vuto ngati losowa mafuta, tingachite bwanji. Nena kuti wani tikhazikise chuma chimalo mwake. Ndi pali ndondomeko za zimene boma la DPP litsatire kuti kodi chumacho chikhazike bwanji. Nanga ndalama zakunjazo tizipeza bwanji zili menemo. Ndalamazo zilimo pali 1.5 billion dollars yogulira mafuta, yogulira fertilizer, yogulira mankhwala muzipatala. Pano pali 2 billion dollars zina ya zina zofunikirazo za balance of payments nina zote zimene momo. Ndi pali zoti kodi tingatani tingaseve pati. Pali nkhaniso ya ngongole, dziko lini ngongole zambiri. Tichita bwanji kuti tizipita pasogolo ndi ngongole metu nazo. Ndi pali mfundo zake zotsitsira ngongole za dziko. Ndi titakamba za chumacho, the point is kuti between 2025 mpaka 2030 chuma ichi chikhazikika. Chuma ichi chikhazikika, katundu so akhazikika, mafuta zonsezo sizikhala so problem. Ndi tikatero noti kumalo wano mukuti okay ndi ndalama zotipanga nazo bwanji. Ndi kuli nkhani yokhuza za umoyo, za maphunziro, za mene chuma chizendera. Kumaphunziro mwachitsanzo manifesto ya DPP kunena kuti sukulu ya Nkaka, sukulu ya primary, sukulu ya secondary ndi ufulu wa mwana wina aliyense. Ndi imene ikhala yaulere completely. Kuphatikizapo zija kuti ndalama zolipira mayeso mati examination fee kandi ma ID zimene ziyanthu ambiri akhala kulepera nazo sukulu imene zonso zachoka zili mu manifesto mene. Pali nkhani ya zipatala, pali nkhani ya fertilizer. Ena akhala kudandaula kuti kodi sizingatheke kuti sukulu ikhale yaulere. Ndalama zake zichola kuti hayi ndalama zoti kuzidziwa pali 143 billion kwacha yonjezera yoti tiike. Kuza kumane buku kufunika zote ngweza 15 billion kwacha. Koma mukayangana ndalama zimezi ndizochepa chifukwa a president Professor Mutharika ananena kuti iwo safuna kusakaza chuma. Mwachitsanzo ndalama zopita ku State House chaka chatha ndikuza zoti zinali 78 billion kwacha. Mukuona 78 billion kwacha versus 143 billion yoti mwana lensa apite ku sukulu mwaulere. A professor ananena kuti ine 78 billion kwacha sindikuifuna ipite kuti ku maphunziro. Ndi mukuona kuti pali pamene tipange save, tikapanga save zitheka. Mafuta achanda ndinakale kuti tikudziwa mafuta amene analipo. Mafuta pa dziko lapansi panalipo chuluka zedi. It's just kuti Malawi kunoko zinthu ziwiri. Ndalama zakunja tinalibe komanso mmene timagwirisira ntchito ndalama zakunja zichi. Zonsezo zili malo make muno bwino. China chomwe chili ngati chapadera ndi manifesto imene ndiona zoti ndalama tizipanga devolve kapena kuti tizichosa capital ku capital city kuja ku Capitol Hill kudzipitisa mu maboma. Kunena kuti sitifuna kuyang'ana kuti kodi ndi ndani amene akhali ndi chitukuko, ndi ndani amene sakhali ndi chitukuko. Constituency ina iliyonse kaya ndi ya DPP, kaya ndi ya MCP, kaya ndi ya Afodi, kaya ndi ya ndani, kaya ndi ya independent, kumene konso kuli Amalawi. Ndi constituency ina iliyonse izilandira 5 billion kwacha chaka ndi chaka. Kutanthauza kuti tipereke chitsanzo mwina boma la Lilongwe. Boma la Lilongwe lili ndi ma constituency 33. Ndiye kuti boma lokhala la Lilongwe lilandira 33 times 5 billion kwacha chaka chiliyonse 155 billion kwacha Lilongwe yokha. Situkuka itukuka. Mupite ku boma lina liliyonse Zomba. Zomba ili ni ma constituency ngati sindikulakwa ma constituency 12. It means 5 billion kwacha per constituency, that is 60 billion kwacha just for Zomba. Ndiye kuyambira kuchitipa mpaka kunsanje. Dziko ilili listen kwambiri. Komanso manifesto momwe munena zoti amayi akhala kuvutika kupeza ngongole. Constituency ina iliyonse ndibwerezanso. It doesn't matter kuti kodi ndi constituency ya ndani. Koma zonga ni Malawi amene amakhala ku constituency imeneko mzimayi ali ndi 100 million kwacha chaka chilichonse kuti achibwerekana kumeneko. Chimodzimodzinso achinyamata mu constituency ina iliyonse 100 million iso pachaka
yoti achinyamata azisa kutenga mapanga nawo ngongole kumabwerekana mote chaka ndi chaka ndemo kayangana that's 500 million per constituency just in one term. The same thing 500 million ya azimai, then kuzabwera 25 billion per constituency just in 5 years. Dziko iliwe sili kanso ngati kale likhala losiyana kunditu. Kunkhani ya zomangamanga mwina chipani cha DPP chili ndi masomphenya kapena malingaliro otani kutukula ntchito za zomangamanga pa manifesto yanu? Zomangamanga zili pa magawo awiri. Tinena kuti zomangamanga za national kapena ndi zomangamanga za kumadera. Zomangamanga za national ndingati misewu yolumikiza maboma kapena marijoni, ndingati za mayendedwe apa nyanja, mayendedwe amlengalenga, mayendedwe amsewu, mayendedwe a sitima. Zimenezo zichitika. Komanso pali ma structures akuluakulu opindulira wina aliyense amene ndalama zake zichokera Capitol Hill. Koma 5 billion imene ndanena icha ndi kuti zomangamanga za ku area za ku constituency mwachisanzo kunachitika Cyclone Freddy. Pali madera mpaka panopa sikunakonzedwe. Zinakakhala kuti ma 5 billion tikunenawo analiko kale. It means kuti anthu amu constituency imene mucha bridge kachoka Lero tisalikire mpaka mwezi mawa ndalama zikhala ku constituency omweko mawa pano they will begin makonza bridge imenechi. The same thing ndi zipatala. Zipatala chikonzero ndichona zoti kukhala zipatala 458 zipatala zimene zitamangidwa zatsopano zomwe zimangidwe kuyambira chaka chino mpaka 2030 458. Ndipo zimenezi chipatala chilichonse chikhala ndi nyumba zogwira ntchito chipatalako ziwiri chilichonse, kutanthauza kuti kuli close to 900 nyumba zatsopano zomwe zikamangidwa ku constituency kuchi. Kuti ndalama zake zichokera kuti ku 5 billion kwacha nkosavuta. Ayi netu ndathokoza ndithu. Mwina analipodi ena samadziwa kuti kodi manifesto ya DPP yatitengera zotani. Zikomo kwambiri. Chachikulu athanguka werenga kandi pa internet www.dpp.mw akapeza manifesto meno kuko ya DPP muchichewa, muchingerezi, muchitumbuka apeza zonse pamenepo. Ndakuthokozani. Zikomo. Amene wotu ndi acheya a manifesto ya DPP, mfundo zimene chipani cha DPP chakonza zotsogolera nazo dziko lino pamene akuyambanso kulamulira atangopambana chisankho chimene chachitika sabata yatha. Ndetu pano tikudziwa kuti chipani chimene cha DPP chili mgwirizano ndi zipani zina. Panopa nditane Mai Linda Limbe, iwowa ndi Secretary General wa chipani cha Afode. Ndi mzimayi timvenso kuti kodi mwina azimayi akhale ndi chiyembekezo chotani kuchokera mu manifesto imene. Ndakulandirani mayi. Zikomo kwambiri. Ndimafuna choyamba ndidziwe kuti inuyo manifesto ya chipani cha DPP, chipani chimene inu muli nacho pa mgwirizano, mukuona kuti ipindulira bwanji azimayi? Manifesto ya DPP ndikuona kuti ipindula kwambiri kwa azimayi angakhale ana. Chifukwa muli zinthu zabwino zambiri zimene zikukhudza kuchotsa nkhawa pa ife monga amayi makolo. Monga mwachisanzo ndikanena kuti pa nkhani ya school, ana school ndi aulere achotsa school fees kuyambira ku primary mpaka ku secondary. Ndiye kuti nkhawaso pa amayi zikhala zochepa. Komanso tikayang'ana pa nkhani ya ndalama imene anga invest kuti amayi ayifikire pa nkhani ya ngongole za mabizinesi za amayi ayikakonso margin yokuchulukiraponso. Nde ndikayang'anisisa ndikuona kuti manifesto imene yatiganizira kwambiri ife amayi, ndipo azimayi anzanga Malawi anzanga tipindula kwambiri ndi boma limene lalowali kuti kunja kuti ambaye kusekerera. Ku nkhani ya kukwera mtengo kwa katundu osiyanasiyana komanso kusowa kwa zinthu zosiyanasiyana pa nsika, mwina ngati amayi zinakukhuzani bwanji komanso mwina zinajejemesa bwanji kasamalidwe kanu kamabanja? Nkhani tu imeneyi inali yovuta kwambiri. Monga Malawi anzanga mukudziwa ife ya business, azimayi ya business tinavutika kwambiri, ndipo moyo
unali wowawa. Panopa tindi chiyembekezo kwambiri kuti zinthu zathu ziyenda bwino. Anthu a business manyamuka kupita kapanga order malonda, ukapeza mtengo pa mtengo wina, ukamaliza kugulitsa zinthu zako kuti upita ka odeso upeza kuti ndalama ija yaja profit yako yajaso capital yako, umakhanga ngogwira ntchito ya ulere mwinaso kupeza kuti ndalama imene wapeza iwe ija sikukwana solo ka odeso malonda ngati omwe aja. In other words umapeza kuti walowa mungongole usinaka kongole. Nde kwa amayi ya business inali yovuta kwambiri nyengo imene chokai angakhale mabanja sizimayenda ife tanena kuti munthu akakhala pa khomo ngati ulibe mtendere komanso ngati kuyambira kummawa mpaka madzulo chezera kukasaka ndalama umakhala kuti ulibe nthawi yoti yang'anire banja lako. Ndi zimenezi zinasokoneza kwambiri mabanja athu makomomo. Kubwera kwa boma limeneli la Blue Alliance DPP afford ndi anzathu ena yabwetsa kwambiri chiyembekezo kwa ife Malawi makamaso ife amayi ife tikudziwa kuti sizikhala zithandiza mabanja. Madziwa kuti dziko ndi wanthu andi anthu ngati mabanja sizili bwino ndati anthu samakhala kuti andziko musangakhalenso olongosoka. Koma ngati mabanja akuyenda bwino angakhalesa anthu amudziko mu ndati mitima yawo ikhala ili malo dziko limayenda bwino. Nde mwina amayi amene nawonso ali ndi chiyembekezo chachikulu kuti zinthu zisintha maka kunkhani za mabizinesi, mwina iniyo mungalimbikitse bwanji kuti mwina mwayi umenewu asaphonyane nawo koma kuti nawonso atukuke? Ndifuna ndikulimbikitseni na azimayi anzanga Amalawi anzanga kuti monga mukudziwa kuti manifesto yathu yayika ndondomeko zambiri zofikira amayi mu dziko lathu lino. Ndikumemezeni kuti mukhale okondwa komanso musafowoke. Zindikirani kuti chipulumutso chimene machifuna chija chafika. Amabizinesi tiyeni mukumane nawo adindo oyenerera kuti akufikitsireni mukatha kutengako ngongole zoti kulira mabizinesi zanu malingana ndi dongosolo lake. Komanso ndifuna ndilimbikitse amayi onse kuti nthawi yathu yafika tisaziyang'anire pansi, tidzuke chimene machiyembekezera chicha chabwera. Mulungu anamva kulira kwathu ife wa Malawi ndipo watikonzeranso dziko lathuli. Muone ngakhale kuti president athu APM asankha vice president wa ukhaso mzimayi kuonetsa kuti ife azimayi mavuto athu afikirika mosavuta chifukwa kuti tili naye vice president wa chizimayi. Nde ndingofuna ndikulimbikitseni Amalawi anzanga kuti chimene timachipempha Mulungu achiyankha ndipo azimayi tonse Mulungu atiyankha. Ndakuthokozani. Amenewo ndi mayi Linda Limbe, iwowa ndi Secretary General wa chipani cha Ford. Chipani cha Ford chili pa alliance kapena tinene kuti mgwirizano ndi chipani cha DPP. Kutere kuti tamva kuchokera kwa iwowa atilimbikitsa makamaka azimayi amene ntchito yayikulu imene timakhala nayo mmakomo ndi kusamalira mabanja athu. Ndetu inu mukudziwa kuti mene tinanenera muja kuti chipani chimenechi cha DPP chinalamulirapo zaka zapitazi kuyambira chaka cha 2014 kulekeza chaka cha 2019 komanso nthawi imene kunazachitikanso chisankho china chobwereza. Ndetu nthawi zambiri mwina tikamakhala anthu sitimakhala tikudziwa kuti kodi anzathu anavotera DPP chifukwa chani kapena mwina mwa alliance mu anthu akupindulamo zinthu zotani. Nde mpaka nali pano nditane Edward Kambanje, iwo watu nawonso timve kuchokera kwa iwowa kuti kodi mgwirizano umenewu ndi chipani cha DPP akupindula nawo aona kuti akupindula nawo motani, ndi chani chimene chinakoka kuti nawonso akhale gawo limeneli. Ndakulandirani. Ziko kwambiri. Tiuzeni paja inu ndi chipani chiti? Ine ndi wa economic for economic freedom LEF. Inu LEF chimene for economic freedom chimene chinakukokani kuti mulowe mu mgwirizano ndi chipani cha DPP ndi chani? Kwambiri ndinganene kuti nkhani yayikulu imene inatipangitsa ife kuti tikhale pa mgwirizano ndi chipani cha DPP. Tinayang'ana kwambiri mavuto amene Amalawi ochuluka akumana nawo
tinaona kuti no DPP ndimene nali ndi manifesto amene kwambiri amatsindika pa zimenenso ife takhazikikapo kwambiri, nkhani makamaka nkhani ya zachuma, komanso nkhani ya zaulimi, nkhani ya zamaphunziro, komanso mukaona kuli nkhani ina yakhudzana ndi chitetezo. Nchifukwa chake ifeyo tinaona kuti ndikwabwino mukukumbukira inu kunena kuti ife tidakapereka makalata athu ku bungwe lija loyendesa chisankho la Malawi Electoral Commission, Dr. Mbewe ngati president, ine ngati vice president. Koma tisanafike ku chisankho tidapanga chiganizo chonena kuti iyayi I think ndi bwino tipite kumene tikuona kuti anthu ambiri ayikako maganizo awo. Ife tinaona ngati kwa ife ndi nzeru kwambiri kuti no tisagawe mavoti, koma tikakhale nawo limodzi kuti no liwu lathu limveke mwansanga. Ndiye mwaona umboni wake ndionena kuti chipani cha DPP tsopano chadutsa chili mboma more than 50+1%, zimene no zikungotsimikizira kunena kuti kubwera kwa ife, kubweranso kwa anzathu ena mapartners kwathandizira kuti no lero lino tidzikamba zonena kuti DPP tsopano ndimene ifuna kutsogolera ulamuliro kuchokera 2025 fika 2030, zimene Amalawi ambiri amafunitsitsa kuti zinakakhala choncho. Anthu akhulupirire bwanji kapena tinene kuti kudzipereka kwanu ndikotani ngati achipani cha LEF pogwira ntchito ndi chipani chimene cha DPP? Kwambiri mukonza kuona kuti ife kwairike kuti timayangkhula sitiyang'ana kwambiri za ife ngati azitsogoleri, koma timayang'ana kwambiri phindu limene Malawi wakumudzi angalipeze. Tikanena choncho ndiye kuti tukamba nkhani ya zaulimi. Mukudziwa dziko lathu lino kwambiri limadalira nkhani ya ulimi, koma DPP mu mbiri yake achita bwino kwambiri makamaka ku nkhani za ulimi, anachita bwinonso kwambiri ku nkhani ya zachuma, zimene zimapangitsa kuti anthu adzitha kupanga malonda mosavuta. Mwaona inu kuti dziko lino anthu ambiri amene amapanga mabizinesi afowoka, ndipo mabizinesiwo anatheratu kuja kochita kumvetsa chisoni. Tsono ife tinaona kuti chifukwa chokuti ife sititsogoza zimene ife ngati atsogoleri tikufuna, koma timatsogoza zimene Amalawi ambiri akufuna. Chifukwa chake munaona kuti ngakhale kuja kopereka makalata ife tidanena kuti ayi tibwerere mbuyo, tiyende limodzi ndi anzathu a chipani cha Democratic Progressive Party, chifukwa ndi iwowa amene no adapangitsa kuti nkhani ya njala mdziko muno ikhale mbiri yakale. Komanso ndi omwewa amene amaonetsetsa kunena kuti anthu amene akupanga mabizinesi makamaka amayitanitsa zinthu kunja adzitha kuyitanitsa zinthu zija mosavuta. Anthu panopa ndikunena pano ngakhale magalimoto omwewa amalephera kugula chifukwa cha kusowa kwa forex. Ndikunena pano ndimamva mphekesera chabe zosatsimikizika, koma anthu amati ya forex ija kukhala ngati yamba kupezeka pang'ono-pang'ono, komanso tikayenda m'midzi muchimanga chija anthu amayamba kugula 85,000. Lerolo tikumva ndithu akayenda m'makukamu akugula ma 65-70,000, zimene zikusonyeza kuti no zimene Amalawi ambiri amafuna. Chifukwa chake lero lino muona kuti ngakhale ife alefu tabwera kuno. Inetu ndakuthokozani zikomo kwambiri. Inenso ndithokoze kwambiri, ndikufunireni zabwino zonse. Zikomo. Amene wandi Edward Kambanje, iwowa ndi vice president achipani cha LEF, chipani chimenechi chili mu mgwirizano ndi chipani cha DPP, ndi chimodzi mwa zipani zimene zili mu mgwirizano ndi chipani chimenechi cha DPP Blue Alliance, muli zipani zambiri. Nde pano ndikufuna ticheze ndi Dumisani Lindani, iwowa ndi campaign director komanso ndi MP kuzomba Thondwe. Timve kuti kodi kampeni inaenda bwanji. Takulandirani. Ndakuna inenso ndithokoza kwambiri kuti mwatilandira. Zikomo kwambiri. Ndimafuna tingodziwa kuti kodi ntchito ya kampeni yaenda bwanji kuti mpaka na Professor Arthur Peter Mutharika apeze mavoti kuyambira ku Nsanje mpaka na ukafika ku Kalonga. Almost district ina ili yonse Professor Arthur Peter Mutharika wapeza mavoti ochuluka. Kampeni yanu munaichita bwanji? Ndiyambe ndikunena kuti kampeni sinavute chifukwa tinayi ndi dolo Professor Arthur Peter Mutharika. Ndikuti dolo chifukwa kuti ndi mtsogoleri amene anayendetsapo kale mbuyo muno dziko lino la Malawi, ndipo anthu ena poutenga utsogoleri mwaji bwana anamuchotsa chaka cha mukumbukira chaka cha 2019. Koma poti ndi mtsogoleri konda mtendere anavomeza kuti zimene zichiti. Koma nthawi zina Mulungu apanga dala zimene zija kuti atiphunzitse tonse Amalawi. Nde anthu ayerekezera pachizungu amati amanga compare utsogoleri umene unalipo wa anzathu Malawi Congress Party ndi tingati in a nutshell tonse alliance. Aona kuti kuti nkhani ya utsogoleri si amasewera eti. Ndi amene anthu amukumbukira so Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo inu muona nokha kuti ngakhale ku chipani cha GPP chipani cha Twitch
nkhani ya mtendere kunabwera bata chifukwa kuti Profesa Peter Mutharika akuyimira, ndipo ngakhale ifeto sefe m'maconstituency mwathumu tatetezeka kwambiri chifukwa cha mtsogoleri amene si mtsogoleri wamasewera. Inde patokha timayesera pa ndi apa koma timabisalanso mbali ina ku dzina limene la Profesa Arthur Peter Mutharika, ndipo ndi mtsogoleri amene amayendetsa bwino dziko lino, amene apangitsa kuti chimanga chidzipezeka komanso chizikhala mtengo otchipa, feteleza azipezeka komanso mtengo otchipa, mafuta a galimoto, mafuta a njinga za moto azipezeka komanso mtengo wa 600. Zinthu ngati zimene zija Amalawi samazitenga mamasewera chifukwa ndi moyo wawo. Sitingakhale opanda chimanga chifukwa timadalira chimanga kumbali ya zakudya. Ndi pozindika kuti amene amapangitsa kuti zonse zipezeka mofewa kufika so ife pomapepera ngati Amalawi kumana ngati life ndi ofewa anali Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndi chifukwa anthu apanga compare ndinene choncho kuti kampeni sinali yovuta chifukwa timagulitsa dolo osavuta kugulitsa. Nde muti mumagulitsa dolo mutacheza ndi kuyankhula ndi anthu enu akewo amati avotera chipani cha DPP chifukwa chani, ali ndi ziyembekezo zotani zimene mwina kapena mukaziona zilimonso manifesto yanu? Manifesto mathu muli ziyembekezo zambiri, kuti ndiyambe kunena pano kuti dera koma ndikhoza ngotchulapo zinthu ziwiri zitatu zomwe zikuwapatsa chiyembekezo Amalawi. Ndiyambe ndionena kuti dziko la Malawi linaonera chilungamo, anthu ngakati umazitengera ngati zandale koma anthu akuvutika kuti muyende mamudzi mupeza kuti anthu akumakhala chokudya chenichenichi kuti angodya akhale moyo mupeza kuti alibe. Ndi manifesto yathu muli malangizo ambiri kuphatikizapo kuti miyoyo ya anthu isakhale yovuta kumbali ya kapezedwe. Tudziwa kuti anthu amapeza ndalama movutikira, ndi chimodzi chimene chimasautsa makolo kapena anthu mamidzimu ndi nkhani yosamala ana kuti akule bwino. Mwana akakula ndi maphunziro makolo amalimba mtima kuti mwana ali ndi tsogolo. Pozindikira chimenecho chipinjo chimodzi chimabwera pa nkhani yonena kuti ana aja mwalipirire fees. Komanso kumapita kophunzira ana aja mukalipira mafizi, ana aja akalipira ID ya manebo kuti alembe mayeso, komanso akalipire mayeso ku manebo. Ndi chipani cha DPP pozindikira kuti dziko lino sila anthu olemera okha, tifuna dziko likomera osauka ndi olemera okha, olemera omwe nene yoncho. Chipani cha DPP chionena kuti kuyambira pano sukulu ya ku primary ndi ku secondary zikhala zaulere, komanso ikafika nthawi ya mayeso chifukwa ana ikatu ngati khwekhwe kuti amene alosauka nthawi yolemba mayeso muphunzira inde kumapita kolemba mayeso kuja akuyikira njikhwekhwe chonena kuti amene satha kulipira mayeso amene wathera pompo. Kuti zoti mwana ulakhale wanzeru chotani koma ngati alephera kulipira makolo ake fees ndi kuti nayeso moyo wake pati ngati amene baja kumbali ya maphunziro. Sono chipani cha DPP chonena kuti atenda apatse ana osauka ndi olemera mwayi ufanana. Amene ali ndi nzeru ikafika nthawi yolemba mayeso aliyese alembe mayeso mopanda kunena kuti amene kwa kuli kwa ndalama yekha ndi amene alembe. Zimene zija mukhauza kuzichepetsa inuyo mwina ndi ine, koma tikapita mmidzimu tikuseva miyoyo ya anthu ambiri. Achinyamata amene ali ku sukulu akuvutika tiwayeretsera tsogolo lawo kuti azidusa mofewa. Komanso mukudziwa kuti pali nkhani ngati za zakudya, tikunena kuti Profesa Peter Mutharika anayika kale ndondomeko ya nkhani zakudya, masubsidi awa tikuanena m'mapepa ngati alipo koma ino mukudziwa kuti palibe. Pamene nthawi ya Profesa Peter Mutharika mafumu mamizimu nimakumbukira amachita kunena kuti akuluakulu mizimu anga muno tesesani mubwere muzapange fertilizer za mtenga uchi foti anthu amachita kukagula fertilizer jalo zaza maadi maki. Koma lero umapeza kuti fumu ikulandira makupo na awiri pena osalandira nkomwe anthu peza kuti akukanika kulima zimene zikusaukiritsa dziko chifukwa dziko lilibe chokudya. Komanso pali zinthu zina ndipereke tsanzo ma technical college amene tikunena nkhani ya masukulu akuti sukulu ikaukanika ngati nyamata mtsikana umatokhala ndipo samira kuti andipita ku technical college ndikapuzeko ntchito zamanja kutandaza kuti ngakhale usapeze ntchito kuti ukhala ndi mwayi umagwira ku ntchito zamanja kumapeza kachokudya kapakhomo. Komanso ukhoza kupeza mwayi kumalemba anzako ntchito amene akusaukitsitsa kuti akusowa pogwira. Zimene zija zinayambika ndi Profesa Arthur Peter Mutharika mwewa mukumbukiranso nthawi imeneja anapangidwa champion ngati the world youth champion chifukwa cha chidwi chake pa nkhani ya za achinyamata ndikhope mukumbukira. Zonse zija zikuoneka kuti dziko lapansi lonse linakhulupirira mtsogoleri ameneyi kuti ameneyi ngakhala kuchoka ku Africa ku Malawi kosauka koma ameneyi ndi dolo ndipo anampatsa ulemerero umeneja. Ndi lero muone kungochoka Profesa Arthur Peter Mutharika nkhani za technical college zonse zija zinasowa mumuti waja amene kuchitenga chimeja ngati kuti ndi chida komanso chuma cha dziko la Malawi chimene chati potana bwesa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika achichotsa chimene chikuzunza anyamata kuwaphiranso tsogolo lawo achinyamata. Enetu ndakuthokozani ndetu.
ndakunyadira kwambiri pondipatsa mwayi zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Amene watu ndi Dumisani Lindani, iwowa ndi campaign director ku Eastern Region, komanso ndi MP amene apambana ndithu pa chisankho chimenechi kuzomba thonde. Nde pano ndili ndi George Chaponda. Dr. George Chaponda, tonse tikuwadziwa bwino. Simungakambe nkhani ya chipani cha DPP, iwowa ndi kuwadumpha. Ndakulandirani. Zikomo. Choyamba funso langa likhale loti nthawi zambiri kukakhala chisankho mwina atsogoleri amawina kutengera malijoni awo. Chimodzimodzi chisankho chimene chapitachi anthu mwina amaganizira kuti Profesa Arthur Peter Mutharika awina chigawo chakumwera kukha kuno. Inu mukuona kuti Profesa Arthur Peter Mutharika atha bwanji kuphwasula maganizo a anthu amenewo? Aphwasula chifukwa cha mphamvu ya Mulungu 1. Chifukwa Mulungu ndiye amasankha atsogoleri a dziko. Number 2, aphwasula chifukwa cha kuvutika kwa anthu aku Malawi, ndipo anthu aku Malawi panafika pa chiganizo pa dziko lonse la Malawi lonena kuti MCP iyenera kuchoka. Sinali ya ku South, sinali ya ku North, sinali ya ku East, koma dziko lonse, o kapenanso even Central, koma dziko lonse la Malawi. Chifukwa chani? Kusauka, kuvutika kwa anthu aku Malawi ndi chinali chinthu chokhuza osati anthu aku Malawi aku South okha, koma anthu onse dziko lino. Tizinena zoona, anthunso aku Malawi anaona kuti ananamizidwa ndiye a MCP. Chifukwa zinthu zonse zimene ananena zija sizinachitike. Iwo chimene anali kuziwa iwo ndi kunena bwino ma speech awo, koma speech ndi zina. Munthu afuna kudya 3 times a day. Alipo munthu anali kudya 3 times a day? Palibe. Mitengo inakwezedwa nthawi iliyonse ya zinthu, komanso tizinena zoona, dziko lino chuma cha dziko chinaonongedwa completely. Ndiye chimenecho ndi chinthu chimene chimakhuza munthu aliyense. Ndiye chifukwa chache zinthu sizinali kuyenda. Ndiye chifukwa chache anthu anaganiza kuti avotere Professor Peter Mutharika. Chifukwa chani anafuna Professor Peter Mutharika kusiya ndondomeko ndandanda wa anthu onse amene anali pa list ya jama president. Chifukwa chani chechi ndioti President Professor Peter Mutharika ali ni mbiri ya bwino. Tonse tikuziwa kuti adamwalira late Professor Bingwa Mutharika, zimu awo usemtendere. DPP inali mu opposition 2012 2014, inali leader of opposition. A president anga anali President Peter Mutharika. But 2014 ziku lino linali litaonongeka pamene tinawina ife. Tikuziwa kuti azungu madona athu anasiya ziko lino kunena kuti ino anthu aku Malawi tikuchoka ife. Cashgate ndi imene inachitika iji. Madona onse anathawa. Koma Professor Peter Mutharika pa nthawi ya pang'ono anatha kuwabweresanso, amati bring back voter confidence, anabweranso. Komanso zinthu zache zinali bwino. Tonse tikuziwa kuti pa August 2020 pamene koti inagamula kuti a president TNT asankhe ena ajabwere, a president sanachitike izi ananena kuti anthu inu ngati mufuna chitukuko ndiye voterani DPP, koma ngati mufuna nkhanza voterani MCP.
anthu okha naona nkhanza za MCP. Chabwino inetu ndakuthokozani. Amenewo ndi Dr. George Chaponda. Tinanena kuti mu mbiri ya chipani cha DPP sizingatheke kuti tikambe nkhani ya chipani chimenechi osatchulapo Dr. George Chaponda. Nde pano nditane Honorable Gladys Ganda. Iwowa ndi chairperson chipani chimenechi cha DPP. Iwo watu achokera kumusi uko kuchigwa cha mtsinje wa Shire. Inu mukudziwa kuti chisankho chimenechi pamene Professor Arthur Peter Mutharika apambana, Vice President kapena wachiwiri wawo ndi mzimayi. Kusonyeza kuti azimayinso ambiri atenga mangolomera atsopano kuti athamange ndi chitukuko. Ndakulandirani. Izo kwambiri. Ine ndimafuna ndidziwe ngati azimayi kapena tene kuti amayi, mukuona kuti anthu chinapatsa chidwi ndi chani kuti avotere Professor Arthur Peter Mutharika? Choyamba mundilole ndichite congratulate Professor Mutharika powina chisankho chimenechi ndi landslide. Mwatati muone amene anayambitsa kwambiri naye azimayi kuti akavote, and amene avuta kwambiri so ndi azimayi. Azimayi amakumana ndizo khoma zambiri. Choyambirira zinthu kuti ziyende kana mabizinesi kachana madalira munthu amayi. Zinthu kukwera mtengo pa nyumba anthu amadandaula kuti zinthu zili bwanji, ndi munthu amayi amene amavutika nazo kwambiri. Even chitetezo chimene cha dziko mukati muone kuti kumakhala zinthu zazikwanje zomayenda azimayi makanika kuyenda. Ndi azimayi watu anapangana chimodzi kuti feyo tikufuna utsogoleri wa masomphenya umene uli wa Professor Arthur Peter Mutharika. Tikufuna utsogoleri okuti tikhale chakudya pakhomo, chifukwa ngati anasadya pakhomo amene umavutika kwambiri ndi azimayi. Ndi amafuna azimayi amafuna chakudya chipezeke pakhomo. Amafuna kuti athe kukamwa madzi abwino, athe kupita mzipatala kupeza mankhwala. Azimayi omwe onse amafuna kuti athe kuona kuti kodi chitetezo chili bwanji. Ndiye zinthu zoma kuti lero chakwera, mawa chinthu chakakwera, mawa chakwera. Azimayi zimakhudza kwambiri. Andi mabanja manyumba musamayenda chifukwa zinthu ngati zimenezo. Ndi azimayi nawo okuya kwambiri kuti feyo tikufuna tibweretse utsogoleri. Mukati muone zachitika papazi anthu angobweretsa utsogoleri wa masomphenya umene adawuzolowera kale mbuyomo. Nchakana Professor Arthur Peter Mutharika awina ndi landslide. Ndipatsangisazo ife ngati kuchire vale chikoani sanje ine chairperson amene mayang'ana mashado ose MP a DPP kuchire vale. Timati tikamagwirizana tonse timagwirizana suti kuti ukavota Professor Arthur Peter Mutharika ngati president, tukavotera DPP MPs ngati ma MP athu komanso makhansala athu a DPP. Chifukwa timafuna ife tinagwirizana tukavota suti. Chifukwa timene anthu tinagwirizana kuchire vale komanso dziko lonse Malawi tukavota suti ndi chani. Tikufuna kuti professor akayamba ntchito yache pasakakhale zinzina zomukhumudwitsa iyayi. Ine ndakhala parliament ndikudziwa parliament imayendera. Ngati president akawina osakhale ma MP ache amene akusupporta iye komanso amene akuvomereza mfundo zimene president akufuna achite pa ground zimakhoza kumuvuta. Ndi professor ali masomphenya a professor amafunika kuti anthu ake akakhaleso anache nene a nyumba mwache. Nchakana mukati muone kuti dziko lonse lavomereza kuti ife wathu ndi Professor Peter Mutharika komanso ma MP athu achuluke komanso makhasa athu achuluke. Ndiye ndifuna ndotsimikizeni ndipo ndatsimikizira Amalawi kuti kusintha kuja kwafika. Ndiye aona professor kangolumbira zimene zichitike mdziko munomo ngati asanalumbire mukati amene mazitsata za makobidizi muona kuti dola chayamba kutsika kale papa mwina dola pa black market pa 4000 kwacha pamene afika pa 5 chifukwa anthu sa black market akudziwa kuti muno wachuma watani wafika. Ndiye ndimafuna ndatsimikizira azimayi ni Ntundu Amalawi kuti kusintha kuchano kwabwera, kusintha kuoneka ndi maso kwabwera. Professor ni munake amene ndiye khaya amene ali masomphenya ye khaya amadziwa kuyendetsa dziko la Malawi. Nchakana anthu amukhulupiranso akuluakulu kuti munthu ubwerere pa mpando ndi kuti anthu aja anakuyesa anaona kuti nthawi iweyo zinthu zimayenda bwino kwambiri, nthawi iweyo zinthu sizimakwera kwambiri, nthawi imweyo anyamata azikwanje aja kuti anthu a DPP akamachita mademo anthu makakhaba kunalibe. Ndi anthu aja amafuna chilungamo, afuna chitetezo komanso afuna chitukuko komanso afuna nthisanjala. Ndi nthisanjala ndi mpulumutsi wathu ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene akubwera. Ndi azimayi onse a dziko la Malawi nchalatu ukamwa unyinji ukavota ndipo nthokoza azimayi enanso kumenali kuti dziko kwambiri pombwesera munthu amene Mulungu anamusankha kuti dziko adzayendetse ndipo salichotse kumavuto abwere nalo zikafika kana ndi kumpatsanso mpando umenewo. Nde mwanena kuti inu ndi amene mmayang'anira mashado MP ku Lower Shire ku Shire Valley. Ndikukhulupirira kuti pakugwira kwanu ntchito mathaso kukumana ndi mashado azipani zina a independent komanso zipani zosiyana-siyana zimene zimapikisana nawo pa chisankho chimenechi. Kupita chitsogolo mutaphunzira mmene mwagwirira nawo ntchito, kutsogoloku mwakonzeka bwanji achipani cha DPP kugwira ntchito ndi ma MP amene apambana koma si achipani cha DPP?
tsopano nkhani ya parliament ndi nkhani ibafutika parliament mwa kugenshito limodzi kuti zinthu zikaende parliament ife ma MP a DPP tena wambiri amene akhonza zitengera utsogoleri fine sindi kupala parliament so pano payani ndezitengera atsogoleri amene ati akaone kuti kuja ku parliament akafuna kugeba njintchito kumene kuja koma chachikulu chaona kuti ifeyo point yathu ndoti professor wawina ma MP awina ambiri ndi a DPP koma sa independent ambiri amene anakugaba ma primary a DPP amene oti kagera nawo bwino ntchito koma kakapezeka MP okuti akufuna akakokere professor apansi kuti chikakanike sizikatheka chifukwa ife ma MP wambiri ndipo athu independent amene anakugaba primary a DPP ndi ambiri chifukwa ngati MP wina adzikaganiza kuti professor uja inde wawina koma ine ngali nawe independent kumanda wa MCP kapena ine wa UTM kapena wa chipani china chonse kuti akambwezere professor ndikutsimikizani sizikatheka chifukwa dziko la Malawi yankhula ndipo amene yonse mnaso dziko la Malawi kanchita madembo khomo pacha chifukwa anthu afuna professor ndeti imve zimene anthu akufuna anthu afuna professor atapita kutalika malamulo dziko lino ndipo akabweretse malamulo ku parliament kuja kuli malamulo ena amene anadutsa osaina kuti adutse kumene kuja chifukwa ma MP a DPP anawo chepa timati tikayima kumatsutsa parliament mmene mujamu sizimatheka iyayi ndipo sitimamveredwa iyayi ndiye panopa ndofoti malamulo ena ndi ena amene anadutsa mbuyomo akaonekeredwenso kuti akaona kuti malamulo amene wawa ngothandiza dziko kapena ayi kuti malamulo amene wachipira utsogoda akonze mwantondo wanje ndiye dziko layankhula kuti professor akathandiza parliament ngati pakapezeka MP wina osakathandiza professor parliament amene ndi Amalawi adakathandiza nayo osati ine iyayi koma Amalawi okhayankhula ndipo mukamzaona Amalawi adzayankhulire akamadzati professor akuti chakuliyo makavota no parliament Amalawi akabwenzira akampanga chipongwe akamwiranitsa kumene koko fa malamulo alipo omaita zimene zonse ma MP ena a chipani cha DPP agwaso pa chisankho chimenechi komanso pamakhala nthawi zambiri kachikhalidwe kuti MP ngati wagwa ena amanyanyala ena amatuluka chipani ena safunanso kugwira ntchito ndi chipani inuyo chimene chakulimbitsani mtima kuti mupitirize ndi chani komanso mmene mungalimbitsire mtima ma MP ena amene agwa pa chisankho chimenechi ife a DPP sindikukhulupirira pali MP wa DPP amene angagwe ndikunyanyala kapena ndikachita zinthu zina pamakhala zifukwa zake zimene wagwera pali ena okuti ali ndi zifukwa zake zokuti aberedwadi amenewo ayina kutsata njira yace yokadandaula zimenezo pali ena achita za ufamba ayina kutsata njira yace koma ife ana a DPP palibe sindikuona munthu mmodzi wa MP mmodzi amene anganyanyale kuti apita chifukwa chakuti wagwa ndiye kuti asakacheza za chipani yani takhala kotsutsa zaka 5 ineyo ndinatsa ndekhandekha MP kuchire vale amene unatsawa DPP ena onse atathawa independent kunamiza ngati a DPP kana tapita kuche ngotsutsa kuti thawa ine nakhala njipa chipani cha DPP kusoza kuti ine ndi mwana wa dadi wenu opa mtima ndiye ndikufuna ndikutsimikizeni kuti ma MP onse a DPP amene sizinayende pepa amene atachoke chipani cha DPP tonse tili modzi kumanga chipani chimenechi kuti 2030 bomaso tilitenge ndipo kudzawina 2030 izingokwambiri ndakuthokozani izingokwambiri amenewa ndi honorable Gladys Ganda iwo watu ndi amene amayang'anira ma shadow MP ku Shirevali afotokoza nkhani zambiri nkhani yayikulu imene akamba ndiyoti ma MP a chipani cha DPP amene agwa sakuonapo amene anganyanyale ndi pachantiranenanso kuti chipani chimene cha DPP chili mu Blue Alliance chipani china chimene chili nacho mu alliance imeneyi ndi chipani cha Afford ndi pano ndayitane mayi ane Amatula Maluwa iwo watu ndi National Publicity Secretary wa chipani cha Afford timve kuti mungwirizano umenewu nawonso akonzeka bwanji kutumikira mtundu wa Malawi ndakulandirani mayi zikomo kwambiri inu a chipani cha Afford mwakonzeka bwanji kuthandiza Amalawi posayang'anira kuti chipani chanu mwina kwambiri chili ndi anthu ochokera kumpoto kapena mtsogoleri wake ndi wa kumpoto chifukwa mu alliance imeneyi chipani cha DPP ndi zipani zinazo sanawine kumpoto kokha mutumikira bwanji Amalawi onse poyambirira Amalawi ini yake ndimbone kunena kuti padakali pano chipani cha Alliance for Democracy Afford timachitcha kunena kuti ndi chipani cha dziko lonse la Malawi chifukwa ngati mmene mwandionera ine pano ine kwathu ndi kumashinga zimene zikutanthauza kuti ndithu chipani chimenechi cha Afford ndi cha dziko lonse la Malawi so mmene timabwera mu mgwirizano ndi chipani cha Democratic Progressive Party tidakhala pasi tonse ndikuzukuta ndikuona kuti kodi mfundo zathu komanso za Democratic Progressive Party zikugwirizana bwanji ndiye tinaona kuti mavuto amene ali nawo Amalawi mavuto ake ambiri ndionena kuti ulamuliro wa Professor Peter Mutharika mbuyomu unakonza mavuto amenewa ndipo ulamuliro amene unali pakatipa unapezeka kuti waonjezera mavuto aja kwapititsa patsogolo ndiye zina mwachidule zimene tinaziona pali nkhani ya chakudya chifukwa ifeso ngati kwa Alliance for Democracy Afford chachikulu timakhulupirira kunena kuti
ndewu muso mu Blue Alliance nkhani yachakudyaso ili patsogolo kwambiri ndipo Amalawi ayembekezere kuti sikuti mwezi utha chimanga chidakali mmene chikuyendera taona kale m'misika yambiri chimanga chayambirako kutsika koma tili ndi chikhulupiriro kuti akangolumbisa Profesa Arthur Peter Mutharika ndi vice president ndi onse amene akuyenera kukhala pa mipando imene Amalawi ayembekezere kuti chimanga achipeza pa mitengo yocheperapo komanso kukhala maulimi osiyanasiyana ambewu zosiyanasiyana kuphatikiza pa chimanga paja ndi ife mugula fertilizer wochipa, passport yochipa, komano mu 4 to 5 years sizinateke. Anthu anayamba kukumbukira pambuyo kuti iyayi tibwerereni kwathu. Chifukwa DPP imapanga zimene yalonjeza. So chifukwa imapanga zimene yalonjeza, komanso mtsogoleri wathu Profesa Arthur Peter Mutharika ni munthu kuti akanena chinthu chimachitika amachita. So zimene zinapasana chikhulupiriro kuti tibwerereni. Lija tinamva lija linalibodza. So chifukwa chamaona kuti anthu avota mwa unyinji komanso potengera ndi kampeni imene tinapanga president athu anatituma kuti tikapange issue based politics. So timapita ndi zinthu zenizeni pa ground kukauza anthu zenizeni zimene akukumana nazo. Komanso mutha kuona kuti chifukwa zimene timauza mmene tinasira fertilizer mu 2019, mmene tinasira tumba chimanga mu 2019, mmene tinasira katundu ma commodities zina pa ground mu 2019 ndi panopa zinthu zinakwera kwambiri kusiyana ndi mmene zinalili mu 2019. So anthu amati no tibwerere kumuzi. Ndi anthu aja amabwerera kwawo kumuzi kwa chipani chawo cha DPP. Fana ziko lonse la Malawi aliyese wavota mosangalala ndi mtima wonse. That's why even zana atalengeza ameki ziko lonse la Malawi usiku wonse anthu achezera. Idali ngati holiday chifukwa amakhala ngati munthu anyamula chithumba cholemera kwambiri ndi siku meneja wachitula. Nisipenda zachitikira nzikomo. Chabwino. Ndi mwina tikayang'anitsitsa nkhani zachitukuko mmene mwanenera kuti pamene munalekezera pa 2019 kapena kuti 2020 pali zitukuko zina zimene zinakhala ngati zayima. Tinene kuti chipani cha DPP pakadali pano muyambira pa zitukuko zimenezi kapena mukuyambira potani? Choyambirira nchoti mutati muyang'ane masiti athu ngati Zomba, Mzuzu, Blantyre yafa. Sidi imene inalilitu ya chifukwa zitukuko zonse zinatengedwa kuyikidwa malo amodzi pali Longwe. Pamene zitukuko timanena ila keke timamangana share kuti ino tonsefe tizipanga zinthu mogwirizana ena ali konse azichita benefit madera onse. Andi ndikukhulupirira kuti kusintha kwachitikako tikufuna zikulolesera Malawi madera onse ali sazichita benefit ngono bwino keke imene yachepera tigawane mofanana. So ndingane kuti zitukuko zimene zipitilira zinthu ziyenda bwino, zinthu zipita pasogolo ndipo Amalawi akhale ndi chiyembekezo maona zana kungolengeza dola yokha yamba kutsika. Chimanga mtengo chiyamba kusika. Even mukayang'ana mashopu athu mafuta ophikira zina zili zonse anthu atichite monitor mwina kwa 100 days mwana kuti china chili chonse muno Malawi chikhala chosika mtengo kuti munthu amene ali kumuzi kuja moyo wake upepukidwe. So ndikakusimikizeni una kuti Amalawi ali ndi chiyembekezo chachikulu andimira tere ifuna kuchita for few zimene Amalawi akhala akuzifuna. Ifeyo ngati DPP, ifeyo ngati boma tiyenera kupanga zimene zozo kuti Profesa Arthur Peter Mutharika masomphenya amene ali nawo akwaniritsidwe. Chabwino kupita chitsogolo mwina chipani cha DPP manifesto yake nkhani za achinyamata kuwapatsa zochita kuti mwina asamatenge nawo gawo
pa zinthu zina zimene zimasokoneza makamaka zipani, chifukwa tikayang'ana m'mbuyomu mwina zipani zambiri zimagwiritsa ntchito achinyamata nthawi ya kampeni yokha ndi imene amaoneka ngati anyamata aja ndiofunikira. Inuyo achipani cha DPP mwakonza zotani kuti anyamata amene wakhale ndi zochita? Manifesto tumukayang'ana bwinobwino mmene muchitayikamo ndrama yakwana 200 million pa constituency ina iliyonse. Manifesto yathu ya DPP 100 million imene ipita kwa chinyamata ndi achisikana kuti azikongola within the constituency. 100 million ipita kwa azimayi yoti azikongozana within the constituency. Komanso mmene mujamabwera ndrama yokwana 5 billion kwacha each and every constituency. And ndrama imene ija ipangisa kuti even mu constituency mu 5 billion imene ija anthu akwanise kulembana ntchito mumucha. Chifukwa ogwira ntchito kani ma contractors kani ogwira ntchito zotani kani ogulitsa zamasamba kani otani within the constituency akhala kuchita benefit ndi ndalama imene ijayo. Andino nkhani ya employment ikhala mbiri yakale chifukwa kuika 5 billion pa constituency kama kufuna kulima msewu, kufuna kuika tala, kufuna kumanga chipatala, kufuna kupanga chani within the constituency zipita zitheka. Komanso not only that, mutakuona so manifesto yathu ija kuti mwayikidwa school ya ulere kuyambira standard 1 kufika form 4 kulipira ndrama ya manebu, kulipira zama isukazi kila chilichonse chokuzana school ntchito ya kholo kumuzilero ndikuko sambisa mwana wake kumveka azipita ku school. So mukakamba za chinyamata idikuta kuona kuti achinyamata mioyo yawo panopa isintha kwambiri chifeno kuti manifesto yathu ija yasindika kwambiri kwa chinyamata chifukwa nziko muno mutayangana kwambiri chiwerengero cha nyamata nchokwera. Even amene avota pambiri ndi achinyamata ndi achisikana azimayi. So a professor anaganizira kwa tunthu kwambiri kuti anthu amene wakudi mioyo yawo tisachifwa kutali ngongole zimene amapereka anthu kaza madefu kaza nifi zachani kwa kuti muzione zimene zicha zimachitika kuchokera ku office kwina wache. Koma iyo yapano ingongole yapano ikuchitika within the constituency. 5 billion ndikunena ikuchitika within the constituency. Siyo chokera mu office. Iyayi imene yo ikachuka capital hill panopa system yathu ya professor mina kufotokozera funa chose chuma chichoke ku capital hill chibwere kuma constituency chibwere ma district kuti aku constituency ko tizikhala ndi parliament tukuati makansala IDC VDC IMP ndikukhala pansi ndikulingalira kuti dira lathu lino tipange chani kuti mioyo ya anthu adira lino lisinthe. Potira mukapeza kuti dira lino lilonse la dziko la Malawi kuzichitika chitukuko mofanana chifukwa ngati azilandira 5 billion every year ndikuti zaka 5 zikamatha kodi pazakhala kuti constituency yandira mabilioni angati mabilioni amene 25 billion mwina pa 5 years ndikuti pachitika zinthu za mphamvu kwambiri kuderalo mwina mamanga ma 5 stars mutakumanga maholo anu mutakumanga ma stadium mutakupanga chilichonse komanso even zakumipira zonzoti kwaikidwa kali ndrama zina zokhuzana za sports zikaso zikuchitika kulibikisa chinyamata zimenezo. So kwa chinyamata achinyamata apindula kwambiri ndi this administration ya government imene kubwera under Professor Mutharika anthu apindula kwambiri chifukwa maikidwa zoyenelezera kuti moyo wa chinyamata upite pasogolo. Ndi tikaona chipani cha DPP chalowa mu mgwirizano kapena tene kuti alliance ndi zipani zingapo ndithu imene tikutchula kuti Blue Alliance. Inu mwakonzeka bwanji ngati achipani cha DPP kugwira ntchito ndi zipani zimenezi zimene zango joina mwina tikhoza kunena kuti ndi chaka chomwe chino cha chisankho chino mwakonzeka bwanji kugwira nawo ntchito? Tonsefe ndi Amalawi mavuto athu ndofanana. Even zipani tikoza kukhala ndi zipani ni mifunda chipani chakuti ndi zipani inde tabwera inde mu alliance. Komanso sizitsoniza sonera kuti munthu amene sali mu alliance rusachita benefit ya wina aliyense kai mu alliance sali mu alliance tonsefe we are all Malawians and muchiziwa nyo kuti dziko la Malawi aliyense amachita contribute pa economy yathu amalipira misonkho chicho chimayenda zimafunika kuti wina aliyense tigwire ntchito mabwino. So even posangana so Ntundu kuti uyu ndi Chewa uyu ni Tumbuka uyu ni Molomwe uyu ni Ngoni koma tonsefe ngati Malawi we can come together ndi mtima umodzi pofuna kutukula dziko lathu kuti lipite pachani lipite pasogolo. So sitiyendera pano kuti chifukwa kuti uyondo achipani chakuti kapena kwangobwera kuchoka kwa alliance ife sitipanga ma mistake amene anzathu akhala kuchita chifukwa taona mumbuyo kuti anthu anapanga migwirizano kwa mutha kuona kuti migwirizano imene anapanga ija kumapita kwa chichitika ndi chani
anayamba kusasana sopano awina pachilomwe kwathu kutcholo kuti mati erapuseki kukukhure ndi olosendeka kudye mgwirizano tonse makhala mgwirizano wabwino ya mafuna mukagwirizana chimene magwirizanacho chiyende monga mene magwirizanana posaganiziranso kuti uyo ni ndani ya so ndi chikhulupiriro kunena kuti inde zipani zili mu mgwirizano ndi omwe sali mu mgwirizano komanso tikuyang'ana kuti kodi anthu ali ndi luso lotani anthu ndophunzira motani chifukwa mutha kukhala mu mgwirizano koma ngati mgwirizano mwina muli anthu nawo kuti sukulu ndiyo chepa mukantenga winanso mwina ali ndi sukulu ya mphamvu abwera nayo sukulu ichi tikatero ndi kuti tikuchita build chifukwa tifuna nzeru ya munthu wina aliyense ichite contribute pa chuma chathu cha ziko economy ya ziko kuti ipite pasogolo posakuganizira chifukwa kuti tili mu mgwirizano kokhaya mgwirizano ulipo inde ndomene wozi zipani zonse zilipo tiyendera limodzi ndikasichigwirizano koma tifuna tiyang'ane Malawi ngati ziko kuti ngati ziko lonse la Malawi aliyense tenda naye bwanji andino taphunzira panopo osamakhalanso ni mtima wa mangawa chifukwa makada awaya awo chifukwa atapanga zakuti awaya awo chifukwa we are Malawians we learn through mistakes neno zikachitika tikose ni zathu waino kisapaja chifukwa kuti Malawi ngati ziko lipite paja lipite pasogolo koma kuti tisungane mangawa ngati ine pali pano zimene ndazona ine ziko munomo mu 5 years iyo kumangidwa kukhapidwa kulandidwa katundu kupangidwa zichani lero chifukwa libwana yenda wena chipani changa ndiye ndikayambe kubweza zonse zija kwa ine samani ndipanga choipa sitikadu zikoto koma ndofuna tikaphunzisena aje ngati kuli mazibusa yambe kuwapempherera kuti next time asazapangeso akazakhala ni mphamvu zoma azusa anthu ena sizakhala bwino tisamazunzane chifukwa tosefe ndife Malawi ndi ziko lathu tosefe tiyenera kuyendera limodzi ngati banja limodzi. Ine ndo ndakuthokozani kwambiri. Ziko kwambiri Mulungu alemekezeke ampase APM moyo wautali. Zikoma. Amenewo ndi Charles Nchacha chipani cha DPP ndepano ndili nditane Kamlepo Kaluwa tinanena kuti chipani cha DPP chapambana ndi mavoti pafupifupi boma lina lililonse kuli mavoti ochuluka achipani chimenechi cha DPP ndepano pa timve kuchokera kwa Kamlepo Kaluwa takulandirani. Ziko kwambiri. Chimene ndikufuna choyamba mundiuze nthawi zambiri pakakhala chisankho ngati ichi pakakhala alliance anthu amakhala ndi ziyembekezo zosiyana kena kuti mayamba kugawana kuti iya ife chipanichi ndife chakumpoto iya chathu ndi anthu apakati iya ndi anthu akuti chipani cha DPP chakonzeka bwanji kuchita zinthu kukundugwira ntchito ndi wina aliyense osayang'anira dera. Professor Arthur Peter Mutharika chisankho chimenechi ampasa mandate anthu akumpoto akumwera Eastern region and for a strange reason anthu Central region. Ineyo ndiye na kupempha Professor Arthur Peter Mutharika kuti panopo nthawi yakwana kuti asaone chigawo chimene wina kuchokera koma pange zinthu zokomera Malawi. And ndikondwa kwambiri kuti pakhale total national reconciliation kuti patriotism tizipereka, we have to be patriotic to our country, the love for our country. And the retribution, witch hunting, it should be a thing of the past if we are to develop this country, unless if we want to destroy this country. And Peter Mutharika ndiwo konseka kupanga zimene zozo. And maona tosefe sikuti takhala ukumwachi bwana takhala ukumofuna kuti Amalawi onse akondwe ndiponso sitorelera kuti ena avutike Malawi muno. No. That is a thing of the past. We need to go and forge ahead for the betterment of our people in this country. Mwakamba kuti mufuna kuti APM agawe zitukuko zimenezi madera onse koma tikayang'anitsitsa madera mwinamo si ma MP amene ali a DPP amene apambana ndi azipani zina ndi amenewa nkugwira nawo ntchito bwanji ino ya chipani cha DPP kuti zitukuko zidi zikafikire pena paliponse mosasankha. Iwo Samalawi nda Malawi tu ndrama izi si za munthu za Malawi. This is our Malawi. Kulibe kuti uyochoka ku opposition, kulibe kuti uyochoka ku ruling, tose ndi famous. Zitukuko zipite ponse. If tufuna tikhale an exceptional government. A government is for the people, by the people, and we have to do that for the people. Our opposition ndi ife ndi famous. Ku parliament kuja tufuna kukakhale real meaning of being a National Assembly member. Wasati kuti kungopita kuti ino ayi awa. The NFS tifuna
enough ndi enough tilibe 12 o'clock tilolera kuti chabwino we should fall out of grace. I don't care if I fall out of grace, but what I need to do is, or what I want to see in Malawi is that the love of the country, or for the country, the unity of the country, patriotism should be the thing of the day. I want each and every Malawian to smile. I want each and every Malawian to give chimene nazo to developing in this country. Kuti tisankhaneso zata zimenezi sitilolera ena afetu ayi kuti tisankhaneso mitundu kumpoto pakati kumwera ndi kuvuma tonse ndi famosi, pasakhale mchewa, pasakhale ndani, pasakhale mtumbuka, mlomwe kapena mkhonde kapena muyawo kapena msena kapena mlomwe. Ayi ife tikufuna tonse tikhala Amalawi. Ndiwonso nakakonda kuti passport kapena tisinthe pasakhale kuti tribe ayi pangokhala kuti Malawi basi, that tribe zija tichose koma tuyikepo Malawi. And ineyo ndionesesa ndili mdipilimo ndionesesa kuti chitukuko chipite paliponse muno Malawi. 5 billion each and every constituency, that should be attainable and that should sustain development in this country. Chipani cha DPP running mate kapena tinene kuti amene amayima ndi President Professor Peter Mutharika anali Dr. Jane Ansa, ndi amene tsopano ali wachiwiri kwa president wa dziko lino. Mwina ino mukaona kusankhidwa koika amayi maudindo akuluakulu ngati amene wawa, mwina pachitukuko zithandiza bwanji? Chifukwa chipani cha DPP chikanatha kungoyikapo azibambo okhaokha, koma kuyikapo kwa amayi amenewa mwina kubweresa kusintha kotani pa nkhani za chitukuko mdziko mwathu muno? Ngati ine mkuona kuti ndazondedwa chifukwa chokonda mayiyo, ndakhala kuti I'm sidelined by my colleagues chifukwa chakuti siku loyamba atangu asankha nali victim twine pamene nanyadira ndi amayiwo anthu ena sanakondwera, koma to hell with them. Ife tikufuna kuti azimayi muno should also be given the highest of the highest, kuti munomo tikhale kuti tonse development is balanced, palibe za gender apapa, tonse ndife Amalawi. Ine nakondwera kwambiri kubwera kwa mayiso akuziwa kuti akulu avutikira ine kwambiri, nde ine sichachilendo amene akusakufuna kuli bwina choke mziko muno kapena pita Mozambique kaya kufuna mayiyo ndi vice president, nde ine ndinene kuti basi final kaya kapita kukhoti silizo kuti kachita entertain, koma mayiyo ife tikumulandira ndi manja awiri. Ndikupempha osa Amalawi amlandire mayiyo ndi manja awiri chifukwa ndi desire and the dream of our professor, the greatest kuti azimayi atukuke pamoyo ya zimayi. Ndiponso ndi nthawi yoyamba muno manachuka azimayi anali oyimbira atu basi kuvina ma politicians. Time has come for this lady, for this government to respect women, not for the sake of pleasing them or window dressing, no, but for the sake of national development, unity and love. Imene ife tikufuna muno Malawi. Kusonyeza kuti chipani cha DPP ndi Blue Alliance ndi nokhutira ndi atsogolera amene muli nawo kuyang'anira ndi manifesto imene chipani cha DPP chakonza. Kwambiri free secondary school education ndana amene angakani mnati wose ena machaka chikana ena samaphunzira school because secondary school fees. University food coupon, makupon aje azithandiza nyamata athu asikana athu ku university kuti azidi abwino, kuti muonesese kwambiri panopa pakhala new chapter ya education in Malawi, new chapter ya development in Malawi, new chapter everything in Malawi. So to me, I'm very happy indeed. Manifesto is self-contained, 100 million loan ya youth, 100 million loan ya women. To me, that is the happiest thing I can ever. And parliament kukhala okondwera kwambiri. Ndakuthokozani kwambiri Mr. Kamulipa. Zikomo kwambiri, welcome. Tiritu kuno ku Nyambadwe mumzinda wa Blantyre, kuno ndi kunyumba kwa Professor Peter Mutharika kumene Ntundu wa Malawi ukuyembekezera kuti Professor Peter Mutharika awayankhule kuchokera kuno ku nyumba yawo ya ku Nyambadwe. Ndetu inu mukhale pompo musachoke pamene tikhale tikukupatsirani sokaye kwa anzathu ku Kwacha Studios komanso ku Broadcasting House ku Chichiri mumzinda omwe uno wa Blantyre.
Profesa Arthur Peter Mutharika yemwe wapambana pa chisankho cha udindo wa president chomwe chinachitika pa 16 September chaka chino cha 2025 ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party. Profesa Arthur Peter Mutharika ndikadaulo za malamulo aja otchedwa constitutional law ndipo anabadwa pa 18 July chaka cha 1940 boma la Thyolo ku chigawo cha Kumwera. Profesa Peter Mutharika anachita maphunziro awo a primary skulu zosiyanasiyana kenaka anasankhidwa kupita ku Dedza Government Secondary School komwe mwayena anakaphunzira ndi malemu Chakufa Chihana, Dr. Gudo Gondwe komanso ena ambiri. President Peter Mutharika analandira degree yake ya zamalamulo ku sukulu ya Chenjede ya University of London chaka cha 1965. Ngati mphunzitsi, Profesa Arthur Peter Mutharika aphunzitsa sukulu za ukachenjede zambiri ngati University of Dar es Salaam, dziko la Tanzania, Haile Selassie University, dziko la Ethiopia, Rutgers University ku USA, the United Nations Institute for Training and Research for Foreign Service Officers from Africa and Asia, Washington State University mdziko la America, komanso Makerere University mdziko la Uganda. Profesa Peter Mutharika wakhalanso akuyitanidwa ku sukulu zambiri za ukachenjede ngati London School of Economics ku United Kingdom, komanso mlangizi wa bungwe lija la America Bar Association's Rule of Law Initiative for Africa ndi kukhalanso wapampando wa bungwe la Institute for Democracy and Policy Studies. Pamene akusankhidwanso kachiwiri kukhala president wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika anatsogolera dziko lino kuchokera mchaka cha 2014 pana 2019 pamene kamba kazifukwa zina panachitikanso chisankho china mchaka cha 2020 chomwe mgwirizano wa zipani pansi pa Tonse Alliance ndi Dr. Lazarus Chakwera anagonjetsa mgwirizano wa zipani za DPP ndi UDF pansi pa Profesa Arthur Peter Mutharika. Koma chaka chino cha 2025, Profesa Arthur Peter Mutharika omwe anayima limodzi ndi Dr. Jane Ansah pansi pa chipani cha Democratic Progressive Party apambana ndi mavoti oposa theka. Pa ulendo uno chipani cha DPP chinapanganso mgwirizano ndi zipani zina monga Afford ndi zina. Ichi ndi chisankho chomwe chinabweretsa pa mtunda mfundo zimene zikugwirizana ndi ndondomeko yomwe dziko la Malawi likutsatira ya 2063 agenda.
MBC, inspiring the nation. Introducing one of the official sponsors for Zokonda Mai Macheza 2025. Sanimani, life is getting brighter. What really attracted us to MBC, it is Zokonda Mai program. As Sanimani, we are 100% committed and focused on taking an active role in transforming economic life of women. For advertising and sponsorship, please call 0886 703 159, 0888 891 194, or 0881 551 344 and book your spot today. It's on and it's happening at the BICC in Lilongwe on the 15th October 2025. Zokonda Mai Macheza 2025. Don't miss it. Profesa Arthur Peter Mutharika yemwe wapambana pa chisankho cha udindo wa president chomwe chinachitika pa 16 September chaka chino cha 2025 ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party. Profesa Arthur Peter Mutharika ndikadaulo za malamulo aja otchedwa constitutional law ndipo anabadwa pa 18 July chaka cha 1940 boma la Thyolo ku chigawo cha Kumwera. Profesa Peter Mutharika anachita maphunziro awo a primary skulu zosiyanasiyana kenaka anasankhidwa kupita ku Dedza Government Secondary School komwe mwayena anakaphunzira ndi malemu Chakufa Chihana, Dr. Gudo Gondwe komanso ena ambiri. President Peter Mutharika analandira degree yake ya zamalamulo ku sukulu ya Chenjede ya University of London chaka cha 1965. Ngati mphunzitsi, Profesa Arthur Peter Mutharika aphunzitsa sukulu za ukachenjede zambiri ngati University of Dar es Salaam, dziko la Tanzania, Haile Selassie University, dziko la Ethiopia, Rutgers University ku USA, the United Nations Institute for Training and Research for Foreign Service Officers from Africa and Asia, Washington State University dziko la America, komanso Makerere University dziko la Uganda. Profesa Peter Mutharika wakhalanso akuyitanidwa ku sukulu zambiri za ukachenjede ngati London School of Economics ku United Kingdom, komanso mlangizi wa bungwe lija la America Bar Association's Rule of Law Initiative for Africa ndi kukhalanso wapampando wa bungwe la Institute for Democracy and Policy Studies. Pamene akusankhidwanso kachiwiri kukhala president wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika anatsogolera dziko lino kuchokera mchaka cha 2014 pana 2019 pamene kamba kazifukwa zina panachitikanso chisankho china mchaka cha 2020 chomwe mgwirizano wa zipani pansi pa Tonse Alliance ndi Dr. Lazarus Chakwera. tikulandireninso kuchokera kuno ku Nyambadwe mu mzinda wa Blantyre. Kuno ndi kunyumba kwa Profesa Arthur Peter Mutharika, mtsogoleri wa dziko la Malawi.
Kuno tili ndi kunyambadwe mu mzinda wa Blantyre kumene Profesa Arthur Peter Mutharika mtsogoleri wa dziko la Malawi lino amene wangosankhidwa kumene pa chisankho chimene chapitachi apereke uthenga wake oyamba akhale akuyankhula ku mtundu wa Amalawi. Ndipo sachedwa apa Profesa Arthur Peter Mutharika akhala akulowa mu chipinda chimenechi chimene akhale akulankhula ku mtundu wa Malawi. Ndetu wina aliyense ali ndi chidwi kuti amve kuti kodi uthenga woyamba wa Profesa Arthur Peter Mutharika ukhala otani. Tikuzindikira bwino tonse kuti kuyambira mchaka cha 2014 Profesa Arthur Peter Mutharika anatumikiranso dziko lino la Malawi kanokanso asankhidwa kukhala president wa chinamba 7. Choncho ndikupatsireni kwa anzathu mkatimo. Honorable Mukito, the Administrative Secretary, Honorable Francis Mpepo, the Vice President responsible for the Southern Region, Honorable Joseph Mwanamveka, and the Vice President responsible for the Eastern Region, Honorable Brighton Saka, and we also have Honorable Ben Piri, the Director of Political Affairs. Ladies and gentlemen, the media which gathered here, my name is Shadrack Namalomba and I will be the Master of Ceremonies, Your Excellency, sir. Without much ado, let me invite Brian Banda, because this is a press conference which you, Your Excellency, have organized for the media. I will invite, therefore, Brian Banda to open this press briefing with a word of prayer. With your indulgence, Your Excellency, sir. May I proceed to invite Brian Banda? Thank you very much. Brian Banda, over to you. Let us pray. Father, we thank you for the gift of life and the gift of this day. We have gathered this afternoon to hear from the President-elect. We pray for your message, that you guide our deliberations this afternoon, understanding that no one shall receive nothing until you have given him. We thank you that you have given us this gift of life, and that you have given Malawi His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Bless our deliberations this afternoon and bless us all. In Jesus' name we have prayed. Amen. Amen. Thank you, Brian. Your Excellency, this is your press briefing at this juncture. Therefore, I will invite you to speak through the media, to speak to Malawians at this juncture. Thank you very much, Your Excellency. Over to you, sir. First of all, morning on, sir. Let me welcome you to Nyambadwe. Feel you at home. I'm sorry the room is a little bit small, but I hope you'll survive the next hour or so. I have a brief statement to make, and after that, I'll take a few questions. Honorable N.T. Hanna, second Vice President-elect, Honorable Peter Mukito, Secretary General, and all the Vice Presidents, Honorable Saka, and also Honorable Mwanamveka, and all senior members of the Democratic Progressive Party, and members of the media, distinguished guests, ladies and gentlemen. I stand here before you today with a heart full of humility and gratitude on behalf of Dr. Jane Ansah, my Vice President. I thank you, and I thank you all for your kindness. I thank you, the people of Malawi,
for entrusting us with a responsibility to lead this nation for the next 5 years. This is not a victory for any individual or a party. It is a victory for our democracy, for our Constitution, and most important, for every Malawian who believes in a better tomorrow. More than 5.5 million Malawians turned out to vote. That is a powerful statement of hope, of civic responsibility, and of national unity. Your voice has been heard. Your vote has been counted. Your will has prevailed. To Dr. Lazarus Chakwera, I commend you for your gracious concession. You have demonstrated statesmanship, and integrity. You have presided over this important national process with clarity, transparency, and dignity. Malawi is proud of your service. The supporters of the Democratic Progressive Party across the country, your dedication, energy, and loyalty brought us here. I also extend heartfelt appreciation to our alliance partners from the Alliance for Democracy, the Liberation for Economic Freedom, and the National Development Party. Together, we built a movement that has captured the confidence of the nation. The media, I thank you for your responsible reporting. Throughout the electoral period, your professionalism helped to inform and empower the electorate while promoting peace and order. Fellow Malawians, the time for competition has ended. The time for cooperation has begun. Politics has played its part. Now the work of national transformation must take center stage. Today, I call upon every Malawian, regardless of region, political party, or background, to join hands as we chart a new path forward. This is the moment to put aside what divides us and embrace what unites us. We are one nation,
one people, one destiny. The challenges before us are real. Our economy must recover. Food must be available for everyone. Jobs must be created. Our healthcare and education systems must be strengthened. Infrastructure must be improved. And above all, we must rebuild trust in the public institutions. But I have no doubt we'll rise to the challenge with unity, discipline, and hard work. Malawi will move forward again. And this time, we'll move forward and together. In the coming days, we'll begin the transition process and unveil our recovery and development plans. Our new administration will reflect our commitment to prudence, inclusion, competence, and delivery. Let us begin this new chapter with hope and humility, and with renewed purpose. The Malawi want is possible. Let us build it together. Now I'm told that there are a lot of things going on in the government by civil servants and others. Huge payments are being made. Money is being transferred. Vehicles numbers are being changed. And dubious contracts are being honored. Dubious loans are being given. I want to warn those civil servants who are doing this that they must stop. And the politicians who are facilitating this, they must stop. We must rebuild this country, and this must stop. What they are doing is illegal and criminal, and I know everything that's going on. I have my eyes everywhere. I know all of it. I know it. And I can assure you that when you're in a government, you answer for the crimes you have been committing the last several days. So you better stop while you are ahead. Otherwise, you're not like it. What's my last page? Anyway, let us begin this new chapter with hope, with humility, and with renewed purpose. The Malawi want is possible. Let us build together. May God bless you all. May God bless the Republic of Malawi. Siwon Kwambi, thank you. God bless. Now I'll be ready to take a few questions. And when you ask a question, identify yourself. You can just speak a little bit of Chichewa. I don't go people who now translate.
take questions now. Thank you very much, Your Excellency, for the wonderful speech that you have given to the nation. Tikutokozeni, Your Excellency, chifukwa ja utenga umene mwapereka kwa Malawi, makamaka kungoyankhula nchichewa utenga umenewu. President akuthokoza Malawi wonse amene anatuluka ndi kukavota pa 16 September. Ndipo kuvota kwawo kwaonetsadi kuti akufuna umodzi muno Malawi. Chachiwiriso a president akuthokoza a president amene angotuluka kumene Dr. Chakwera chifukwa chakuonetsa kuti ndi Malawi komanso amakonda democracy pakuvomera kuti iwo pachisankhochi sanachite bwino. Chachitatu a president athunso akuthokoza a justice Annabel Ntalimanja ndi komiti yonse ya ku commissions pogwira bwino ntchito kuyendetsa zisankho zimenezi. Akupitirizanso kuthokoza kwa inu atolankhani amene mumatsatira zimenezi jandu kuuza mtundu wonse kuti ino zisankho zikuyenda mwanjira ngati imene ijayo. Akuthokozani kwambiri. Kumapetopeto pali anthu ena amene akuchita zoyipa mbomamo. A president akuti anthu ngati inu musiye nkhalidwe umenewu. Ena mukuba mumabandalama amenemo mukupasana ma contract achabechabe, iyayi ngongole, magalimoto aboma kumasintha manamba plate, nyumba za boma kumalanda, zimenezo musayekeze kupanga. A president athu akuti akudziwa zonsezo ndipo akukuonani posachedwa apa mukhala mukuyankha milandu. Ndiye nditero kuti no pamene tafika apa titenge mafunso. Ndi ndaona Awanda Msisa muime, ndaonanso Aubi muimaso after Awanda Msisa, kenaka ajazina kundi Shumbaso ku MBC follow baset tipanga round ya follow, kenaka nolizabweraso round ya number 2. Zikomo kwambiri. A president mundilole kuti ndi alole Awanda Msisa kuti no afusefuso lawo. Zikomo kwambiri bwana. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Wanda Msisia kuchokera ku Times. Koyamba, congratulations on your win. Congratulations on your win. Yeah, Wanda Msisia from Times. Wanda Msisia from Times Television. Ndimati choyamba tikuthokozeni chifukwa chopambana masankho ngati president wa number 7. Okay. Mafunso anga ansanga alipo follow koma ndansanga. Mwakambapo mbali imodzi ya zimene zikuchitika munakakonda kuti masiku 7 amene tinasintha lamulo kuti constitution section 81(3) pamene tinanena kuti tizidikira masiku 7 kuti president wina alowe, munakakonda kuti tizipanga bwanji? Andi mukamakamba nkhani imeneyi amene ali mbomawo Malawi ena tonsefe komanso amene akuyembekezera kulowa mboma timu yanu, munakakonda, how would you want us to behave during this period, Your Excellency? Very good question. I think in 7 days entire ifupi kwanso entire kuri anthu amene aloipa angati kuita zoipa kwa anthu ali abwino angati kuita zabwino. Ndipemphe anthu onse siku 7 kuti onse tikhale calm komanso tisanonge dziko lino. Dziko ndiye la tonse. DPP yawina kwa siku ndiye kuti dziko lino ndi la DPP ayi. Komanso mealuza zikonso ndilawo. Basogolo silizwa 2030 will come back, or 2035, or 2040. Things come and go. Mabomo oshana abwera ndikupita. Ndi saunange ziko ni chakuti kapena taluza ayi. Ziko ndila tonse. Sila APM ayi. Ndi kupempa tonse kuti tikhale bata. Tisaunonge zinthu monga za maganyo ndani nazo ndalama kusunthidwa zosiyana zikuchitika ma contract fake contract kupekedwa ndalama zimenezo zisiye zimenezo tikuononga dziko lathu tikupitiriza kuononga dziko lathu ndiye tisiye zimenezo for once tikonde dziko lino for once kuti tonse ndife Malawi. As I said, in fact, let me say again, when you compare and once, for minutes and a loser, and this party is we are all Malawians going to the most. I want everyone to work together. Don't say,
komanso marigino onse kakumpoto kumwera kuvuma ku central region pakati tonse tigwira ntchito kumanga Malawi. That's what I want. Malawi is one. Malawi sita belong kumtundu umodzi kapena there remote ayi tonse nde funso labwino kwambiri tikhani bata komanso tidikire boma lasopano likabwera kuti liambe kugwira ntchito likamba kugwira ntchito tonse tisapote boma limene lasopano. ndifunsa msanga funso lina ndilokuti pali zinthu zambiri zimene mwina zaonongeka nde mukalumbira Malawi kwembekeza kuti mwina pompo zinthu zikonzeka mungafune kwauza zotani azakupaseni nthawi yochuluka bwanji kuti mutakhala kuti mufuna mukonze zinthu zimene zaonongeka. Lomaliza ndilokuti munanena kuti mukazasankhidwa muzapanga executive order kuti zinthu zimene zidapita makampani amene adapita ku Lilongwe abwerere ku Blantyre. Mukalumbiritsidwa ngati president tizadikire nthawi yayitali bwanji executive order yanu yoyambirira imene munatilonjeza. Thank you very much. The last manifesto, indeed, I think kutenga zina from Blantyre kupita ku Lilongwe inayo mistake. Inayo plan ya kuti aononge mzinda wa Blantyre. Last night I was visiting my businessman. I thought there is no money here in Malawi, my hotel and so forth. Everything has gone away. Has been taken away. Every country, in commercial capital. United States, for example, in Washington, political capital, and in New York, commercial capital. And my ocean, it's not true Kutis and so on says the Kaipa modes. It's not necessary. It's not necessary. To South Africa, for example, South Africa was a Boma, executive in Pretoria, judiciary in Bloemfontein. Parliament in Cape Town. Yeah, could you go on to infrastructure my housing and so forth. We put so much money to build all these buildings, structures. I was drunk the other day in my housing corporation. I think I do some. It will be done in the interest of the country. It's not for vindication or anything at all. It's for the benefit of the country. In terms of the time frame, we'll see. In terms of resources, we can move so many people. In terms of resources, how much we can do, move, but it will be done. I've forgotten the second question. Are you a miracle worker that you are soon in office tomorrow and then everything? Yeah, you know, development the process is in mind forever. So much at once, teach us to mind and so. So it's assembly development. Tiambo Ponza Zindu, Pangono Tiponze, Kalima Forex, Kuamba Mezo, the main problem the Kulibe drama, Forex, Tiambo Panga Mezo, the Kamazazmeno, the Kaman, Tanya, Yangongoe. So to pay and down and be those who MRA. Those who could be Mongolia. They say, we have no money left for development in this country. Those who be Mongolia. That's an immediate issue. In fact, we have already started talking. To agree to conserve and so on and so forth. So, Pakama step Shana, government can have infrastructure, can improve education, education, and so forth. Singapore those entire malls. What kind of priority? Because of your full community. Kind of candy, kimanga, can fertilizer, immediately, whatever. Let's look at that first and deal with the immediate problems, short-term problems. And then after that, medium term,
and then long term, including my famous Singapore, that will be long term. So but what do that? I think it's a very good question. Thank you very much, Your Excellency. Now this is Kasim Aubi of Zodiac. Kasim Aubi of Zodiac, yes. Okay. Yeah, Your Excellency, monga mena neneramo ine ndi Kasim Aubi kuchoka ku Zodiac. Mafunso ena amene mafuna ndikufunsa owanda wachita kutachi. Komano funso limene ndimafuna amwena mutati yankhira mwa clear kuti the first 100 days ya office mwanu mwaika matarget otani. I don't like this 100 days stuff. I've always said that. From 2014, I refused to be boxing into 100 days or 2019. I think it's silly to have this 100 days or whatever it is. And that's not how things work. That's not how things work. This is a process. It has Tamanga, it has Machedwa, having a money project, funding kuchedwa, and so forth. Or order equipment kuchedwa, kufika kumala, kusenshilo. So you cannot put yourself with 5 days from the 20 days. No. What I'm saying is, take the identify short term, medium term, and long term. The immediate things we need to do immediately are things like Jakuja, Mafuta, fertilizer. Those we need to those we need to do immediately. You see, but I can't give a date. And the others, as we go along, kind of Michelle, kind of Singapore, and so forth. Those will do them as we go along. But it takes time. And let me finish. I'm the president, you know. Don't forget. Don't forget that. So this is my and then after that we'll see what we do. Yeah. Go ahead. Okay, yeah, fusolina nimafuna ndifunse kuti panopa mukubwera pa nthawi imene sukulu zangotsekulidwa chimodzi chimene sukulu zangotsekulidwa munanena kuti DPP ikalowa mboma maphunziro a secondary azakhala aulere. Amalawi ali ndi chidwi kuna adziwe kuti kodi zichitika with immediate effect or pali zinthu zina zimene mukhale kuti mfuna muziwunike kaye. Well, that's the plan for the school there and so forth. Secondary school. We have not yet formed the government. To form government. The government is kumana. The small policy decisions. My priority, when are we going to do this? Funding this one and so forth. All these things, Africa funding. Is this mine? Sorry. Sorry about it. Funding the fertilizer, Kalama schools, and so forth. These are planning good, okay? We get funding by such a date, and then we'll be able now to start this project. I want to get funding for this, but we will start that. If we have funding for this road, then we'll start building that road. That's how it works. And it's not, it takes a lot of time and planning to do these things. For example, someone can come and say, look, I want this road to be completed in 6 months. Until road authority to complete this road, say 30-kilometer road in 6 months. It's impossible. Quick by the process. There are various stages. I mean, Africa first of all, feasibility study. After that, funding. After that, mobilization, and then actual operations. 4 stages. And all those can take a lot of time, more than 6 months. Sometimes a year or 2. That's how these things work. Yeah. Management ya state institutions, pali SCB, pali Ombudsman,
pakhala pali mavuto makamaka amene akuchitidwa manage ma institutions amenewa boma lanu lipange zotani kumbali ya ma institutions amenewa. We know kuti by now ngati ACB amene alipo ndi acting capacity DG kumeneko muli ndi mapulani anji ku my state institutions? Certainly we want to strengthen them. There's absolutely no question that integrated institutions like ACB, Ombudsman, Human Rights Commission, and those things must be strengthened. It means we must fund them properly, but also put competent people and put people with integrity in those kind of institutions. It's very important to put people who believe in our goals and so forth. So we'll be working towards that. Again, we'll be in the process of identifying personnel. It will take time to identify personnel and to fill those institutions. But we'll do it. Somebody wrote me yesterday and said, could you become a minister of integrity? In some countries, I'm a kind of minister of integrity. Actually, it's one of the countries in the Middle East that was a minister of happiness. No, serious, happiness. That means to make sure that things are good for people, the social services are available, the roads are properly repaired, and all those kind of things. No, it's serious. Means of happiness. And all sorts of things. So there are also some ideas that people are sending us. We're looking at them. We need to have an open mind now. People have had all these challenges all these years. We are now static. We're not moving anywhere. Maybe it's the time now to listen to other ideas and try other ideas and see if they work for us. So we have quite a lot of work ahead of us. And we appreciate your contribution to that. Thank you so much, Your Excellency. Nadi mafunso ambiri koma mwina ndirekeze pamene palomaliza ndimafuna mungu ti pali ma suggestions onena kuti mwina ndi nthawi yonena kuti pa nthawi imene mupanga transfer power mwina amene mukusinthana nawo akhale physically present kumene mukasinthana power kumwambo umene ma suggestions amene mukuwaona motani kuti akakhale physically present pambuyo mu nthawi zambiri akamasinthana utsogoleri mangokhala kuti mwina amene the outgoing samapezeka kumwambo ngati umenewo. Ndipo pali ma suggestions onena kuti mwina ndi nthawi yoti ngati dziko amene alipo apezeke. Ma suggestions amene mukuwalandira motani? No, I don't think it's a law, but it said it would be good if former presidents or the former president, if they wish to attend, the Senate will be welcome. It depends. Remember, in the United States, for example, Donald Trump did not attend Biden's ceremony, but Biden attended his ceremony. Also, it depends on that kind of thing. And certainly, it's a good thing to have that kind of arrangement and sort of friendship and cordiality between the exiting and the entering president. That's what happens in some countries, and in big democracies. Here it's a little bit different. We see opponents as enemies rather than adversaries, but things will improve as our democracy matures. Tikamabwera ofusa mafuso limodzi tifuse limodzi osati tikhale ndi litany of questions pepani yeti in the interest of time. Okay, komanso muziyankhulako mokwererako because we are not using any
energy kuzamawu china chilichonse ndi muziyankhula kwambiri fika pafupi. Your Excellency, ine ndine Simeon Shumba kuchokera ku MPC. Monga pamene mwakamba chuma cha dziko lino chakhala chikumana ndi mavuto ambiri zina zomwe mwakamba kale. Taonaponso mboyo mu bunge la IMF likuthetsa mgwirizano ndi boma lomwe IMF likuthetsa mgwirizano ndi boma lomwe likupitali kamba kusiyana magazi kumbali ya fiscal komanso monetary policy. Mukayamba ntchito muli ndi mapulani oti muthetse kukambirana ndi IMF kuti ECF ibwerenso? Well, absolutely. I think it would be suicide to not deal with the IMF. Every country in the world, even the big ones, even the rich countries, Germany or Britain, they deal with the IMF. And we want to build a cordial relationship with IMF, and we'll be talking with them. We remember we had an agreement with them, but it was cancelled, and then I think it became difficult to do another one for all sorts of factors. But we will be engaging IMF, the World Bank, and other institutions like African Bank, African Development Bank, and IFC, and I also and some of the big individual countries will be, BIC, BRICS. We'll be talking with all those people and to see and reintegrate ourselves into the global economy. The way things are now, no country can survive on its own without being part of the global economy. And we intend to engage in the global economy and be part of it. Thank you very much. Yeah, thank you, Your Excellency. My name is Wezi Nyirongo from Capital FM. FFM? Capital FM. Oh, Capital FM. Yes. Expectations are high out there that the coming in of the DPP government, you will reconstitute a commission of inquiry into the June 10 plane crash that killed the then Vice President Saulos Chilima and 8 other passengers. What is your position? I have no position on that one. I have not followed the case very well, but I think there was some kind of commission before. I'm sure my means of justice, once appointed, will look into it and see exactly what happened in that situation, and then advise the government as how we should handle that. Thank you. Your Excellency, I'm Jonathan Ipasungwi from National Obligations Limited. You have been in opposition for the past 5 years. Maybe what lessons have you learned during this 5-year period? Thank you so much. What lesson? That's a very vague question. What lesson? Maybe anything you want maybe to change, maybe that led to the fall of... What I've learned from the opposition? What I've learned from the opposition, or for being in opposition? Being in opposition, yes. I don't think I've learned much, but all I can say that we probably, I think the mistake, what I've learned was probably what somebody mentioned earlier, by delinking with the IMF, and that's where our problems started. And I think also perhaps unnecessary spending, perhaps that also happened. Spending without limits, I think that created problems for this country. And we need to control spending, I think. We need to control and engage with these international organizations
I think that's what, if I've learned anything, is probably that government should be very careful how much you spend. And a big government, you remember my government, I ran for 5 years with a cabinet with 18 ministers and a cabinet of 20, including the president and vice president, a total of 20. We ran that for 20 years. I'm sorry, for 5 years. And we're able to change all those things. Inflation, exchange rate was stabilized, you all know that, inflation, interest rates, and so forth. We're able to run it with a small government, but a disciplined government, and many things I changed that time. For example, ministers used to have 2 vehicles. I cut that to 1, and we cut the salaries of the minister, myself, for 6 years. I took 40% of my salary for 6 years. The other 60% went back to account 1. And my ministers also did. We all sacrificed. So those are the kind of things that we need to do so that all of us feel the pain of being in a country which is facing economic challenges. So we'll continue to do those things to make sure that whatever we do must be in the interest and for the benefit, really, of the people. And I think that will be our objective. One more, and should be How the many, last one. The last one for today, Your Excellency. How many more? One more, okay. Good. Your Excellency, ine dzinanga ndi Obre Kalumpha, reporter Obre Kalumpha. Okay. Ya ndachokera ku wireless ya Miji FM. Okay. Funso langa ndi limodzi, kwambiri pamakhala nkhawa kuti chipani chikalowa mboma kumbali yosankha maudindo zimapezeka kuti kukondera mwina mbali imodzi ya chigawo kapena mtundu ngati mmene zinalili maconsensus amene analipo mu boma limene likutulukali. Chitsimikizo chanu chingakhale chotani kupita kwa Malawi pa nkhawa ngati zimenezi? That's a very good question. At least for me, I can assure you, Kuti, if it Masanka, my leader, the whole country, I know people don't believe it. But I can tell you my time, the Chief Justice was from the North. Attorney General was from the North. Director General LCB was from the North. Army Commander was from the North. Commissioner of Prisons was from the North. Commissioner of Police, Center. There were some people, Southeast and so forth, but we chose on merit. And if you go and look, you can go to OPC, but my grade, government, A to R. Now the President Amasanka, A to E, 5. The other, Amasanka and Civil Service Commission. But my grade A to E, I mean Amasanka, I'm going to check. You find majority were from the North, followed by the Center, followed by the South. That's the truth. Go and check. It was a myth. When it just wasn't true. It wasn't true. Of course, I had people from the South also, and people from the East also. But to say that I was taking people on the basis of where they come from, no. We are facing a challenge now, but we have a very difficult situation to change this country. And we're going to need people, with ability to help me to, rebuild this country, and I'll take the best person we can find to assist us to build this country. After all, we're all Malawians. So now I know what you're talking about. Maybe it was an extreme, and I did say it during the campaign, what you are talking about.
I think that was probably not proper. The morning I put it, there are the most you can't majority of all the positions. The morning can join you. And whether it was by design or it just happened, I don't know. But certainly, I think Malawians want all of us to share in the running of this country. And I have the message, and the voting was very clear. The message is there, and I've heard it. So I think I don't need to say more than that. Your Excellency, thank you very much. This far, we have come to the end of the press briefing. Tukuthokozeni, Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, the incoming president, 7th President of the Republic. Komanso ndithokoze Right Honorable Enoch Kanzingeni Chihana, the incoming 2nd Vice President, a Secretary General, Administrative Secretary, my Vice President athu onse, akuluakulu achipani nonse, tikuthokozeni nonse. Komanso mwabadera, tikuthokozeni Amalawi amene muna chita chidwi lero kuti no mumve kuyankhula kwa president wanu amene mwamuvotera, amene ayambeso kugwira ntchito posachedwapo. Kwakukulukulu ndikuthokozeni nonse atulankhani amene mwabwera ndipo mwagwira ntchito imene. Pano bwana pano pali IMBC so alipo mpano, mwina munangomva analipo mpano, tikuthokozeni. IMBC. MBC is here. Yes. MBC is here. Yes. Komanso ndi I needed to emphasize that point. To underline that MBC is here for obvious reasons, Your Excellency. Bomali labwera, bomali lipano, bomali ndinu yobwana. Tikuthokozeni MBC. Tikuthokozeni so Amibawa, tikuthokozeni Azodiac, tikuthokozeni so at times. Tikupempheni tigwire ntchito iyi yokonda dziko lathu. Tigwire ntchito yokonda dziko lathu. Tipitirizeni kupereka uthenga wabwino. Makamaka uthenga umene ya president athu apereka ku Ntundu wa Malawi. Anthu asasakaze chuma cha dziko, chuma cha boma asasakaze yayi. Inuyo ndiyeno oyeneranso kumang'anira zimenezo. Mukaona kuti anthu akupanga zimenezo, inuyo ndikualemba ndithu ndikuapanga report. Ndi mawu amene obwana. Let me just comment, since you have mentioned MBC. Thank you. I didn't want to. Yes. But since you have mentioned, and especially you young professionals here for MBC, I think I want to advise you that you have your careers ahead of you, and you should be professional. I think what MBC was doing was very improper. I wrote a letter. Our legal advisor wrote a letter, I think twice, to both Maka and also to MISA, complained about what MBC was doing in the way they were castigating me and actually insulting me, and neither organization even bothers to answer. And I was very surprised because MISA is supposed to ensure that the press performs with integrity. Do not even answer my letters. So I want to urge you, people, I know when you're in a government broadcasting station, everyone wants to be, to please the government in power, maybe for career purposes, but I think it's important that I've learned a lesson. I think what MBC was doing and its leadership is not good to journalism and to the country. And I hope we don't have a repetition of that in the future. With that, let me thank you all for coming, and God bless you all. Thank you. Word of prayer, I suppose. Just a word of prayer, Your Excellency. Oh. Yes, we started with the prayer. Oh, yes. Yes, it's just proper that we finish
with prayer as well. Tikuyamikani ambuye wathu Yesu Kristu chifukwa cha nthawi imene munatipatsa kuti tikhoza kumva kuchokera kwa mtsogoleri wathu amene akubwera. Zikomo chifukwa cha statement imene yawerengedwa, zikomo chifukwa cha mafunso amene ayankhidwa. Inu Mulungu ndi amene mumayika atsogoleri pa mipando. Zikomo chifukwa choti mwatipatsanso mtsogoleri wathu wanyuwani. Mudalitse dziko la Malawi, pitirizani kulisunga mu mtendere ndi bata. Dalitsani wina aliyense wa ife kufikira tikumananso. Amen. He doesn't look religious to me. Good prayer. Maybe one day we can have one. Yes. Yeah, but what's going on, sir? Thank you. Go. I'll talk to you later. Ndi mmenetu zachitikira kuno ku Nyambadwe mu mzinda wa Blantyre pamene mtsogoleri wa dziko lino amene wasankhidwa kumene pa chisankho chimene changothachi walankhulira ku mtundu wa Malawi. Uwu ndi uthenga wake oyamba chisankhidwire kukhala president wa dziko lino. Ndetu kuno sindili ndekha, kuli atolankhani anzanga amene ndabwera nawo. Mmodzi mwa iwo ndi Charles Chindongo amene anali mkatimu kumvera zimene mtsogoleri wa dziko linoyu amalankhula. Nde Charles, tafika pafupi kuti mwina mwachidule ungotifotokozera kuti Professor Arthur Mutharika wayankhula zotani. Tinene kuti amene a Professor Arthur Mutharika alankhulapo zinthu zingapo pamene mwina ngati dziko tikuyembekezera kuti akhale akuwalumbirisa ngati mtsogoleri wa dziko lino kuyambira masiku akubwera ngapo pakana mwina zaka 5 zikubwera zinde kuti pakana cha mu 2030 mukulankhula kwawo kwambiri anakambapo kwambiri athokoza Malawi choyambirira akuti kuwina kwawo kapena kuti kupambana kwawo sikukuthandauza kuti zatengera chipani chawo chokha kapena kuti munthu mmodzi koma kwakukulu zinatengera anthu onse amdziko muno kulankhula chilankhulo chimodzi chonena kuti mwina pakhale kusinthako mwina kukabwera zinthu zina zikhoza kuyamba kukhala m'malo mwake. Anakambapo zinthu zambiri zimene zikuyenera kuchitika m'masiku akubwerawa kwakukulu anasindika kwambiri pa mfundo yonena kuti ngati dziko tikuyenera timangeso mwina madera ena momwe zinthu sizinayende bwino sanaloze zala munthu kwambiri anatsindikaso kunena kuti pa ntchito yomwe akhala akugwira masiku awiri atatu akubwerawo akalumbiritsa ngati mtsogoleri wa dziko lino molingana ndi malamulo a dziko lathu akhale akuitanisa anthu ochokera mzigawo zosiyanasiyana akamagwira ntchito imene kutsindika kuti pamene tikumangaso Malawi watsopano sakuyang'ana kuti anthu amitundu yokhanda amene amitundu ndi amene akuyenera mwina kugwira ntchito yayikulu pothandizira ntchito imene kwambiri ayitanisa anthu onse kuphatikizapo azipani zosusa omwe kuti amene anapikisana nawo nthawi yochita ndali kukhala ngati ikufika kumapeto wiki amawa mawiki awiri akubwera kusogoloku tikhale tonse tikubwerera ku moyo wathu wa tsiku ndi tsiku pamene tikutengaso dziko lathu kulipitisa chitsogolo tiye ndigwirireni ntchito imene limodzi kuti tizipita chitsogolo. Chinanso chomwe china ndipasa chidwi kwambiri mkulankhula kwawo anakambapo za zimene zimachitika nthawi ya transition nthawi yomwe mwina mphamvu zoyendesera ntchito za boma zikuchoka mbali ina zikupita mbali ina anakambako mfundoyo ndi yomwe inandigwira kwambiri ya zakatangari kapena ziphuphu zomwe zimachitika mu nthawi imeneyo. Panopo mkulankhula kwawo anakambapo zonena kuti anthu amene ali akugwira ntchito za maofesi aboma nthawi inoyo ali pakalikiliki kuloleza makontract ndi ndalama zina zomwe anthu akuyenera kulandira amene anaperekera zinthu zosiyanasiyana kuboma mosasatira ndondomeko apereka pamenepo chenjezo la mphamvu kuti akangopita mu ofesi athana nawo anthu ameniwa chifukwa kuti ofesi yawoyo ikulandira ofesi yawo sanapite mu ofesimu malipoti akuapeza kuti tsiku ndi tsiku mwina ndalama za nkhaninkhani zikuchoka malo ena kupita malo ena ndalama zimene zimwina tikamapita chitsogolo ni ndalama zomwe zinakatithandiza ngati dziko kuti tiyambire apa tizipita chitsogolo mwina mankhwala tinali pakati pa ndi voto la fuel mwina ndalama zina zikhoza kuthandiza magawo ena ngati amene mankhwala chakudya ngati monga amene ukudziwa amene timabwera kunoku sindikudziwa zoti mtengo wa chimanga kumene umachokera nzanga Beatrice unaluli pa bwanji mtengo wa chimanga mwachisanzo sukukhazikika
ndalama ngati zimene zomwe anthu akugwisa ntchito musakazazo mwina zinakatha kukhala zoyambirira boma mwina mwansangasanga kuti lithandizire mwina kuthana ndi vuto la chakudya lomwe lili mdziko muno. Madera masiku ambuyo muti mamva ndithu madera ena kuti chimanga chenichenichi chomwe komwena alilonse kumalawi kuno munthu asangani amize kuti samagwiritsa ntchito tonse timadya nsima kumalawi kuno ingakhala anthu obwera amesera kudya nsima yathu kozi chimene chocho njomwe chili identity yathu mitengo imafika pakana kuma 100,000 kutanthauza kuti pali vuto. China chomwe chinandipasa chidwi pa masiku 100 oyambirira otchuka amtsogoleri wa dziko akakhala mu office pamenepo iwo ananena kuti monga amene ananena mu 2014 apapaso abwereza chimozimozi kunena kuti iwo samakhulupirira philosophy imene yoti masiku 100 ndikayambira kwayeza kuti ndikakhonza ichi chachikulu anapempha patience kamena kuti kudekha pakati pa Malawi kuti sizikhala ntchito ya simple kukonzanso dziko la Malawi kuti mwina libwerere malo mwake zinthuzo ziyambe kuyenda bwinobwino. Chachikulu apempha Malawi kuti adekhe pamene boma likhali likukhazikitsidwa ndi kuti kukhala kubwera nduna akhala kulumbirisa vice president ndikuvesedwa kuti ma vice president kanawonso awiri tikhala ndi Dr. Jane Mayemwansa komanso amenewa ainukika nzingeni chihana afodi ngati mwina Malawi sakudziwa afodi ndi amenewa chipani cha DPP analowa mu mgwirizano umene anagwirira ntchito limodzi nthawi yomwe amapanga misonkhano yokopa anthu ndi chimodzi mwa chinthu chimene anagwirizana kuti chinachionera kuti akazapambana ndithu amenewa ainukika nzingeni chihana nawonso azakhala pa mpando umene wawo wachiwiri kwa wachiwiri wa mtsogoleri. Mwina ndikhoza kufotokoza motero nzanga. Ayi ndakuthokoza Charles. Ameneyo ndi Charles Chindongo mtolankhani wathu pomaliza penipeni mwansangansanga mwina tingomvanso kwa mtolankhani wathu Simeon Shumba. Simeon mwachidule tangotifotokozerako kuti muthenga wa Professor Arthur Mutharika mtsogoleri amene wasankhidwa kumene pa nkhani ya chuma mwakanthawi kochepa akufotokoza kuti chuma cha dziko lino achikonzanso bwanji. Akamba kuti akhala ndi recovery plan anakambaponso nkhani ya nafunsafusira mbuyomu takati kuona ndi bungwe la International Monetary Fund likukangana kwambiri kamene kuti kusempana zochita ndi boma lomwe likupita nkhani ya zachuma fiscal komanso monetary policy kuti ndondomeko zachuma zikuyenda motani mpaka kumapeto kwa chaka cha 2024 amenewa anasiyana ubale wawo unatha kuti IMF yapita nawonso boma lomwe likupita likupanganso mbali zina. Ndiye tinafunsa kuti mupitanso kapena muli ndi mapulani oti muyambenso kukambirana ndi bungwe la IMF chifukwa chakuti bungwe la IMF limathandiza kwambiri mayiko omwe chuma chawo chili gwedegwede komanso mfundo zina za chuma tukamba za balance of payment kumbali ya forex komanso zina. Ndiye akuti iwowa akayamba ntchito boma la DPP akhale pansi komanso kukambirana ndi bungwe la IMF, World Bank, the BRICS komanso nthambi zina za chuma mayiko akunja kuti athe kukonza bwinobwino monga mene muza kuti panopa vuto lomwe lilipo kwambiri ndi forex. Forex ntchito zambiri za business zinayima zina zili gwedegwede chifukwa chakuti akulephera kupanga zinthu zomwe zimafunikira kwambiri kuti zinthu ziziyenda kuphatikizapo boma ngati mafuta komanso kugula mankhwala ndi essential services. Ndiye kuti akalowa mboma akayamba ntchito makamaka akhale pansi ndi kukambirana ndi bungwe la IMF mwachidule ndi nungoteno. Chabwino ndakuthokoza mzanga Simeon Shumba. Ndetu ameneyo amatifotokozera makamaka ku nkhani zokhuzana ndi chuma muthenga wa President Professor Arthur Mutharika amene wangosankhidwa kumene pa chisankho chimene changotha sabata yatha changochitika sabata yathachi kuti alamulirenso kuyambira chaka chino cha 2025 mpaka na kuzafika mu chaka cha 2030. Ndetu pamene panso tikhale kuti ndi pa mtsiriziro pakukupatsirani kuulusa kwathu kuchokera kuno ku Nyambadwe mu mzinda wa Blantyre kuno ndi ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Mutharika kumene amayankhula koyamba kupereka uthenga wake woyamba ku mtundu wa Malawi. Ndetu ndikubwenzereni kwa anzathu ku Kwacha Studios komanso ku Broadcasting House ku Chishiri. Ndine Beatrice Chuma, zikomo kwambiri.